Bahkan uroe nyoe hana lé soe peusatoh lé nanggroe geutanyoe. Uroe nyoe jineukalon rata panté jaga, rata teumpat, rata warong kupi, rata meunasah, rata nyoe, rata teumpat, rata lapangan ka gabuek ngon pilkada sipa-i. Seuakan-akan peujuangan Aceh Merdeka hana lé. Ka jeuet keu lagée meunyoe kheun wali, ka jeuet keu binatang piaraan gob, ka jeuet jiparuh lé gob. Soe peugah wali hana geukheun binatang? Meudangkan dari mulai gubunur Jawa sampai keu chik nyan lumo geuh keuliwat. Droe geupeugah wali. Meunyoe droeneuh kureueng yakin, na nyang hana neuteupeue, neuklik YouTube Narit Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro atau Teungku Hasan di Tiro, Teungku Muhammad Hasan, itu biar ju. Neudeungoe inan, beutôi hana talôn peugah. Kadang geupeugah, "Oh, wali hana geukheun kafé." Soe hana geukheun kafé? Kafé Pancasila nyang password nyang geukheun nyan ka ata wali nyan. Ata wali kheun. Musoh. Musoh keuturonan bansa, musoh keuturonan dah geupeugah. Hah? Musoh indatu teuh. Nyang keu Jawa, kafé Pancasila nyang geupeugah wali. Pakon geukheun na kalimat kafé di situ? Karena buet leubeh keujam daripada kafé. Islam nyan hanya sebatas komersial, alat dagang awaknyan. Sabab watée jak reupah nanggroe gob peugah Islam. Neukalon uroe nyoe, ya, nyoe lôn bi saboh contoh. Mandum presiden sipa-i nyan ka lapan droe presiden. Meunyoe ijak u Arab peugah droe Islam. Meunyoe ijak u Amerika peugah droe demokrasi. Meunyoe ijak u ho ijak. Pokoknya sesuai ngon keadaan lagée bunglon, iban warna. Nyoe mirah ka jeuet keu mirah. Nyoe uroe nyoe ka lheueh, ka lahé dum. Cuco-cuco Fir'aun di Aceh nyan. Meunyoe musim Aceh Merdeka, peugah Aceh Merdeka jih. Musim piléh pilkada, peugah pilkada. Musim pileg, peugah pileg. Pileg nyan pemilihan legislatif. Nah, jadi pat tameudong. Jadi nilai perjuangan nyan idong bak prinsip perjuangan. Arti jih akidah perjuangan bak istiqamah geutanyoe. Pakon meuramah ureuëng di Helsinki? Karena hana istiqamah. Begitu geukalon péng gob, begitu geukalon rayuan gob, bék lé goyang, langsung ijo mata geuh ban geukalon meuploh. Kadang si triliun ijo péng kan, hana teupeue lé ureuëng droe. Jadi darah jawang bansa Aceh uroe nyoe ka jeuet keu mainan para kanibal, ikheun bahasa Inggris. Na teupeue arti kanibal? Binatang nyang isap darah, meunyoe keu ureuëng droeneuh Dracula. Bahasa Inggris kanibal. Jadi kanibal nyoe jih ipajoh jih darah jawang ureuëng. Uroe nyoe peue teuma keureuja hana sapeue tan, ka kaya raya. Nyang bagian meulimbot-limbot peubloe agama, peubloe ayat Tuhan, tapi deungoe peurintah blah di laôt. Nyang ka peugah droe panglima, peugah droe teuntra, peugah droe peunjabat elit GAM, dipiep darah bansa Aceh, ipajoh darah bansa Aceh, ipajoh manyét ureuëng Aceh, ikoh beudé. Ha, kan keuji keuh kan. Jadi darah ru di Aceh nyan, panglima geutanyoe ruhueng dada-dada geuh Abdullah Syafi'i. Hana yum. Seuakan nyan ka jeuet keu mainan para bandit-bandit nyang cukup biadab uroe nyoe di Aceh. Ateueh nan keuzaliman kemanusiaan. Nyoe bahasa Inggris kheun nyan crime against humanity. Penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan ikheun. Crime, crime nyan kejahatan ikheun artinya, crime. Crime against humanity. Penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan. Hana meusaboh agama pih di muka bumoe nyoe diyue meupoh-poh ureuëng, diyue meurampok ureuëng, diyue timbak ureuëng, diyue jarah hareuta geutanyoe. Teutapi pakon mandum kiai-kiai Jawa diem droe watée jipoh bansa Aceh? Pakon meunyoe rubah sidroe ureuëng di Palestin gabuek keudeh, teumasok Teungku Aceh, Teungku-teungku Pancasila. Sapat péng tu. Berjihad katanya. Tapi hana ipeugah jihad lagoe di Aceh. Ho ijak. Ho ijak HUDA, Himpunan Ulama Dayah. Nyan na ureuëng hana seunang, watée lôn peugah lagée nyoe, jeuet tadiskusi, hana peue-peue, rilek mantong. HUDA nyan Himpunan Ulama Dayah nyang terdaftar bak salah lôn data 2022 di miyueb Dinas Badan Dayah, di miyueb Syariat Islam. Nyan geukheun na keupala dinas. Oke, 382 boh dayah. Deungon berbagai tipe dipeugét identification jih, dipeugét klasifikasi jih. Tipe-tipe jih, tipe A, tipe C, tipe A, tipe B, tipe C, D dan E gitu. Pakon? Karena na dayah nyang leubeh 2000 droe murid nyan ka tipe A. Dengan dana sekian miliar, tiep buleuen, tiep thon neujok péng. Di uroe nyoe, bèk salah lôn, seulama lheueh dimenyerah di Helsinki, karena program pemerintah Aceh dimiyueb penjajah Indonesia, nyan dibantu dayah, dibantu pendidikan. Meunyoe secara anggaran pendapatan belanja Aceh atau APBD Aceh, untuk pendidikan nyan 20%, untuk kesehatan 30%. Jadi 50% dari APBA nyan ka jipeuhabéh oleh dua boh instansi dan teumpat jih. Nyan peureulèe teupeue para peujuang, bèk kira hôi mé péng. Sedangkan 70% dari dana APBA ka gaji teuntara, gaji polisi, gaji peugawée. Ureueng-ureueng hana keureuja, peugawée hana keureuja. Keureuja nyang agam kalon-kalon lubu inong gob, nyang agam kalon boh kreh lakoe gob di kantô, hana keureuja. Peugawée provinsi mantong karab 14 ribèe droe pun na ureueng peugah surat dalam siuroe 14 ribèe boh surat. Meunyoe gaji 3 juta, berarti siuroe 100 ribèe. 100 ribèe, meunyoe geutanyong macam matok, na dasar tanyoe geubayeue lé ureueng meunyoe taceumat tok. Meunyoe ureueng jak u kantô, keupeue jih nyang tabayeue keu jih? Lheueh tabék beundera beungoh, lheueh siap grak horeumat grak nyoe uroe Senin, dikheun lagu Indonesia Raya. Itamong lam kantô hana jipeubuet, dan hana ureueng pih di Aceh nyan nyang geujak sampai jak peugah surat 14 ribèe droe, 14 ribèe droe boh surat na. Oke lah, saboh surat jeuet tabayeue 100 ribèe. Supaya nyan iwoe modal dibayeue lé nanggroe keu peugawée nyan. Sabab setiap tanyoe keureuja kan harôh dibayeue. Tapi keureuja peue awaknyan sehingga beudibayeue? Nyang dibayeue lé pemerintah sipa-i keu peugawée di Aceh nyan. Hana, ureueng duek ibayeue, ureueng dong-dong. Watèe ka trok meuseuk beukheun cot uroe jak bayeue bu. Meunyoe beungèh baca koran, keu ureueng baca koran dibayeue. Nah, ureueng han jibayeue lé, nyan teunaga honor hana jikeureuja. Keupala-keupala meumandum nyang rayeuk-rayeuk pangkat nyan hana jikeureuja, nyang keureuja awak honor, nyang keutik-keutik surat nyan meunyoe na pih. Mana ureueng Aceh jak peugah surat nyan di provinsi beuh. Nyan gohlom di Kota Madya Banda Aceh. 7.500 droe peugawée. Peue teuma keureuja, na 7.500 boh surat di Banda Aceh. Keu that ngeri. Di Pidie Jaya 6.700 droe ka peugawée. Di Pidie Jaya, maklum ka habéh umu gari. Hana meukeudeupat bidan kantô Pidie Jaya, kantô bupati Pidie Jaya. Peue teuma peugawée di kantô. Nyoe peue bala kah? Nyang gohlom teungku-teungku nyang peugawée kantô camat keunan nyang kheun KUA, kantô urusan agama, na tiep uroe ureueng meukawen. Hana kan? Neutiep cek lé padum droe nyang KU, ka KUA, 37 droe peugawée. 37. Mungkin meusalah lôn peugah teuk. Na ureueng meukawen 47 droe teuma. Nyang teubiet surat 47. Hana kan? Na, tiep uroe ureueng meukawen 47 droe. Peugah tiep ureueng hana. Ha. Man ka, peue bala ka di Aceh nyan? Nyan berarti uroe nyoe tabahas nyan, taevaluasi sehingga lahé pemilu. Apa ureueng droeneuh, lakée meu'ah nyoe sharing beuh kan peureulée. Ketika ramé peugawée nyan, mamandum dianggap nyan benteng pertahanan sipa-i, dipeulara lamiet jih nyan. Peugawée nyan lamiet bahasa Aceh, bahasa Belanda ikheun ambtenaar, bahasa Inggris employee, bahasa sipa-i peugawée ASN. Peue ASN nyan aparatur sipil negara nyan ikheun, peugawée negeri nyan ikheun. Keunan Korpri, nan tadeungoe Korpri. Korp Pegawai Negeri Republik Indonesia. Awaknyan na undang-undang droe. Jadi watée tabahas ata nyoe, na di samping nyan peugawée DPR, na tim khusus lom. Na asistensi, hana teupeue-teupeue, pokok jih hana pernah pemerintah Indonesia 79 thon ijok péng keu bansa Aceh, hana. Dari 70% gaji, 30% isidik jalan, ata icok siuroe ijok keu sithon dibayeue gaji lamiet jih. Arti jih nyan, peugawée jih lah, lamiet nyoe keu lôn masa Aceh. Ka. Pakon harôh tabahas tanyoe? Karena eunteuk menuju pemilu. Pemilu nyan peue teuma, nyan agenda khusus 5 thon sigoe untuk peukong pemerintahan jih. Dilakée pengesahan ikheun, endorsement ikheun, legitimate ikheun. Meunyoe surat ikheun endorsement, arti jih pengesahan. Meunyoe dalam politik ikheun legitimate, legitimasi bahasa Belanda, legitimate bahasa Inggris, pengesahan. Meunyoe hana ipeugah pemilu, hana sah pemerintah nyan, nyan PJ-PJ nyan melanggar dengan hukum demokrasi. 2 thon nyan hana soe bantah, Indonesia telah melanggar undang-undang negara demokrasi. Karena gara-gara ditunyok penjabat dari gubernur sampai wali kota dalam masa 2 thon nyan hanjeuet. Tetapi hana soe bantah nyang meusidroe. Karena lagée cerita Wahid jeuet keu presiden, padahai jih buta. Nyoe keujadian lôn peugah baroe nyoe. Si Wahid nyan bak 2022 na ijak keudeh u Belanda. Bak ulang tahun VOC keu 400 thon. Karena VOC lahé 1602. 2022 berarti 400 thon kan? Itanyong lé wartawan Dagblad, lé wartawan Telegraaf nyang paling hebat-hebat di Belanda. Na lôn di sinan. Hana peureulée lôn peue droe. Pakon droe keu ureuëng cedera buta ipiléh jeuet keu presiden ini? Kon lôn memang ka buta, nyang piléh leubeh buta lom ipeue. Jadi lé 250 juta ureuëng Indonesia buta, ipiléh ureuëng presiden buta. Nyang buta ureuëng piléh, kon ureuëng buta asli. Meunan cit uroe nyoe di Aceh nyan. Jadi lagée putrueng nyan jih, padahai deungon ditunyok PJ nyan ka melanggar hukum dasar demokrasi Indonesia. Karena Indonesia keu negara kerajaan dan keu negara agama, nyan negara sekuler ikheun. Menganut sistem demokrasi nyang ilakée jih kapitalisme ikheun, kapitalis. Nyang ilakée jih Yahudi. Dan pernyataan Presiden Joe Biden, uroe nyoe padub uroe teuk jih ka itreun, ka igantoe deungon presiden terpilih baroesa si Donald Trump. Peue ikheun lé Joe Biden bak kunjungan si Prabowo ijak u ruang kerja Presiden Joe Biden, ikheun ruang Apple nyan, White House ikheun. Jadi peue ikheun? 75 thon ilôn ukeureuja sama ngon awak kah. Alah inan ikheun Indonesia nyan ata lôn. Pi geuseuôt lé si Prabowo, na neupeue? Geuseuôt lé Prabowo nyoe, memang lôn harôh kukheun teurimong gaséh keu droe keuh. Beurayeuk that karena droe keuh ka bantu di awal keumeurdekaan kamoe. Nyan Timor Leste deungon Papua nyang bantu cok rampok Timor Leste 12 Maret 1975. Dari daerah nyang ditinggai lé Portugal, nyan peurintah Presiden Reagan baru jih. Biasalah nyan James Baker, Menteri Luar Nanggroe jih. Meunan cit di Papua. Dirumpah Papua 1 September 1963. Hana urusan ngon keumeurdekaan sipa-i, dan keumeurdekaan sipa-i hana keu 17 Agustus. 27 Desember 1949, ikheun penyerahan kekuasaan melalui konferensi meja bundar dari J.B. Paan, J.B. Paan, dari Jenderal Van Mook kepada Sultan Syahrir. Nampak? Lôn ka lôn ulang-ulang ureuëng droeneuh muphom. Jadi bék na uroe nyoe seujarah hana tateupeue. Jadi meururun lagée wali kheun, lagée iték ipeuli paruh lam dai wali paya, iparuh lam geureupoh na. Maka uroe nyoe profesor doktor di Aceh nyan, teungku-teungku Pancasila nyan, nyang ka dimeuseutia ngon Indonesia nyan hana dasar, ngon hukum internasional hanjeuet tamat, ngon hukum agama hanjeuet tamat. Man pakon Indonesia diakui? Diakui Indonesia lagée geutanyoe akui Amerika uroe nyoe. Amerika nyan kan saboh bansa nyan. Nanggroe na Amerika, United States of America. Tapi hanjeuet takheun bansa Amerika, karena hana bahasa Amerika kan. Sipa-i nyang cukup gawai jih bahasa Melayu, peugah bahasa Indonesia. Tapi hana bansa Indonesia. Nyang na negara Indonesia na, bansa Indonesia hana. Karena bansa Indonesia nyoe hana dasar, pat dasar jih? Wilayah ata Belanda, peugét dari Sabang sampai Merauke. Sedangkan Aceh ata bansa Aceh, ata raja Aceh, ata negara Aceh. Jawa lagée nyan cit, ata Majapahit, neupeue lengkap kan? Tapeugah nyoe supaya dasar pemahaman nyoe lé penting. Jadi watée tameuhujah ngon gob tanyoe na dasar. Lagée tanyong droen keu po aneuk. Meunyoe uroe nyoe ipeugah ngon sebahagian ureuëng hana jiteupeue lé seujarah Aceh nyoe. Nyoe bahaya. Nyoe rimong nyoe citôb lé, bék meuganggu. Ka lheueh geupeuingat lagoe lé nyoe keunoe. Tôb mi lé tabling keu lôn. Oke. Singkat cerita, deungon dipeugét pilkada uroe nyoe di Aceh, nyan menandakan bahwa dipeusama bahwa seluruh provinsi nyang na 38 boh provinsi Indonesia hana beda. Jadi undang-undang PA nyan hana lé. Karena bak undang-undang PA, bak pasal 223 nyan meutuléh inan 5 thon sigoe harôh na pemilu di Aceh. Tapi pakon tanyoe PD dan hana ilawan lé ureuëng Aceh. Meuawak PA ka PA mantong hana ilawan. Nyang peuteupat undang-undang PA 17 Juli 2006 nyan. Nyang cikal bakal jih dari MoU kan. Tapi hana lé uroe nyoe. Jadi bèk peugah-peugah MPA. Nyoe lôn peutrang nyoe supaya tanyoe kong watèe tameujang awak-awak pungo keu partai lokal. Karena partai lokal dan partai nasional nyan, nyan simbol penjajah, lambang penjajah. Alat dipeupaki bansa Aceh. Maka uroe nyoe dipeugét dua boh keulompok, 01. Nyang peubloe-peubloe Quran, peubloe ulama, peubloe teungku, peubloe simbol-simbol agama lah. Nyang geukheun politik identitas. Dipeubloe agama, dipeubloe nan teungku. Padahai kon teungku nyan. Nyan ceurapée bulut nyang meulimbot-limbot nyang tunduk dan patuh di bawah tapak penjajah. Dipeubloe Quran, ditoh ayat lam Quran, nyan awak toh ayat lam Quran nyan kheun lôn. Umat ka sadar keuh? Meunyoe jih kon ureuëng toh ayat lam Quran, hana jih dimeusumpah ipeuduek Quran ateueh ulée, tapi dipeumulia Pancasila. Soe rayeuk Quran ngon Pancasila? Ben jaweueb. Peue na jaweueb lôn? Pakriban cara dipeuduek Quran ateueh ulée, tapi tunduk dan patuh di bawah peurintah Pancasila? Berarti kan dihina Quran nyan. Dan watée diteh ureuëng beuet Quran, kan persis lagée diteh ureuëng tamong lam gereja. Iyue baca bismillah, tapi ureuëng tamong lam gereja. Arti jih, mamandum gubunur bupati nyang dipeusadat ngon dites Quran nyan, sedangkan nyang dibela keupeuntengan neugara sekuler nyang hana beurdasarkan Quran. Kan nanggroe agama. Nampak? Lôn ulang beuh. Beudôh sidroe lôn, maksud lôn yue tamong lam gereja. Hai, neutamong lam gereja, tapi harôh kheun bismillah. Arti jih nyan gereja, rumoh nyan, bangunan nyan, bangunan nyan gereja, lagée meuseujid lah. Beuntuk jih beda. Oke, tapi harôh kheun bismillah lam gereja nyan. Meunan cit di Aceh uroe nyoe. Dipeukong huköm Pancasila, teutapi harôh jeuet beuet. Seumeuntara DPR nyang na di Aceh nyan kon ureuëng-ureuëng jeuet beuet, ureuëng-ureuëng beulaga mamandum. Arti jih, undang-undang nyang jicetak nyan, nyang jipeugah syariat Islam nyan hanya propaganda. Alat komersial awaknyan jipeugah Islam nyan, Aceh nyan Islam. Seumeuntara memang dari dasar jameun na indaturi ka Islam, tapi peugah uroe nyoe syariat Islam. Seumeuntara DPR nyang na 81 droe nyan kon ureuëng-ureuëng nyang dari dayah mamandum. Hana jipeudupat agama Islam awaknyan. Nyang jipeudupat sekulerisme. Ciptaan Soekarno, Pancasila nyan ciptaan Soekarno, kon kitab Tuhan nyan. Kon kitab Allah nyan. Kon Quran, kon Taurat, kon Zabur, nyoe lôn ulang malam. Kali lôn peugah tu jadi. Nampak? Jadi persis, yue tamong lam gereja, tapi yue kheun bismillah, yue kheun Quran. Beubeda uroe nyoe. Berarti kan penghinaan terhadap Quran, tetapi nyang watée jijeuet keu gubunur nyang jipeudupat kon Quran. Kon huköm Allah, kon Quran, teutapi nyang jipeudupat Pancasila karangan Soekarno, ikheun hasil karya cipta manusia nyang geukheun budaya. Arti jih Pancasila nyan budaya Soekarno. Nyoe penghinaan, hana sapeue kajian nyan. Keulompok leumui dua bunoe, jipeubloe peujuangan demi keupeuntengan peunjajah, dipiep darah bansa Aceh. Seudangkan nyang leubeh keuji lom teungku-teungku bunoe nyang peubloe nan teungku, peubloe nan ulama, peubloe Quran demi keupeuntengan peunjajah. Nyoe bahaya that tu, tu jih ka. Ka cukup keuji. Malah na teungku bék lôn seubut nan, neuceumita keudroe, ka jipeugét maklumat uroe nyoe. Harôh bela 01. Seumeuntara 01, 02 nyan piléh gubunur. Gubunur nyan gubunur Jawa, jipeuduek di Aceh. Cita-cita awaknyan peukong Pancasila. Bukon huköm Islam. Kon negara Islam, tapi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila. Nampak ureuëng-ureuëng? Jadi pemilu nyan adalah pemilu penjajah, hana untông keu bansa Aceh. Ngon jeulaih? Nyan keupeuntengan jih ialah keu peungesan bak ureuëng Aceh. Pakon uroe nyoe hana lé ceurita Aceh Merdeka? Karena ureuëng nyan lagée lôn peugah ka jeuet keu robot, ka gabai, hana até jih. Nyang peubloe-peubloe ija reudak, nyang peubloe-peubloe gaya teungku nyan, nyan geukheun munafék. Munafék meuija krông, munafék meunyanggôt. Tapi kon mandum, oknum. Bék hana tapeumadum tanyoe. Peulom meunyoe nan teungku jipeugah ka peudong partai lokal, ka peudong partai, nyan geukheun munafék di ateueh munafék lom. Meunan ilée, teutap seumangat di istiqamah, jeuet tadiskusi. Kan. Lam Lungki, silakan, tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé laknatillah Pancasila awak poh bansa Aceh. Oke, kan. Soe nyang menyambut bak Teungku Agam? Iban Bahagia. Na pertanyaan? Lam Lungki, Sri Bandi, Teungku Beunteuk, Teungku Bajo, na pertanyaan? Budak keuchik, aneuk kleueng, silakan. Lôn Teungku Burak, bah geupeugah haba ureueng nyoe ilèe treuk barô neujok lôn bah. Ha, bah. Oke, Teungku Bahagia, kiban, na pertanyaan? Halo, Teungku Bahagia. Oke, silakan. Aneuk kleueng. Kiban aneuk kleueng, silakan ulang lom. Lôn simak-simak lé gurèe. Ha. Keuneuk tanyong man hai, tanyong ka tatuho. Ya. Tu nyang na nyang di tu gurèe. Oke, oke. Oke, aneuk kleueng. Teungku Beunteuk, kiban, na pertanyaan? Ya, na pertanyaan bacut, cuman bèk hana sagai kan. Lôn tanyong bak Teungku Agam bacut. Kiban cara tanyoe tatuntut pihak Belanda, kolonial Belanda nyan nyang ka jijok Aceh bak Indonesia. Nyoe karena meunurot lôn peureulèe tatuntut pihak Belanda ilèe. Karena jameun dilèe tanyoe cit hana meugabong ngon Belanda, ngon Indonesia. Tapi karena ka dijok oleh Belanda, ka dicaplok wilayah tanyoe Aceh untuk dijok bak Indonesia. Nyan kiban cara tapeuba bak mahkamah PBB. Nyan kiban cara Teungku Agam tatuntut pihak Belanda nyan. Nyan dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung, Teungku Host, ya. Langsung lah, langsung dah. Ya. Nyoe sharing, ileumèe kan beda-beda, nanti jeuet buka dalil, keterangan, argumentasi, fakta, data, dan sejarah secara akurat. Lôn nyang lôn teupeue Belanda hana ijok Aceh u Indonesia. Karena yang diserahkan bak tanggal 27 Desember 1949 setelah agresi Belanda, lheueh Perang Dunia Kedua nyan ka itamong keulayi Belanda, jeuet agresi, dua go agresi, dari 45 keu 47, 47 keu 49. Iteubiet setelah penyerahan kekuasaan RIS. Yang diserah RIS hana itamong Aceh. Republik Indonesia Serikat, dari Van Mook bunoe kan lôn cerita kan, kepada Sultan Syahrir, sementara Soekarno ngon Hatta mantong didrop ipat di Van de Gol di arah Merauke ni. Hana ijok, soe peugah ijok? Bèk salah-salah ndroe. Nyang ijok RIS wilayah jih, ma Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Hana le pih. Pane na meubanten mantong nyan, Yogya peukheun, Yogyakarta itamong. Jawa Tengah saban Jawa Timur, Jawa peukheun Madura. Hana ibi nyan RIS awaknyan. Ha, nyan cerita-cerita nyang droeneuh peugah ijok nyan hana. Sedangkan pernyataan perang, ya, cuman nyang jeuet keu masalah, bèk lôn cerita masalah perang 26 Maret 1873 lé. Abu Daud Beureueh teukeucak droe geuh nyan, lagèe teukeucak uroe nyoe HUDA uroe nyoe. Uroe jih PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh, ketua jih Abu Daud Beureueh. Hana beda deungon HUDA uroe nyoe ngon MUNA uroe nyoe. MUNA nyan ata ibeuntuk lé awak PA, awak KPA, seperti Wali Nanggroe. Oke, sedangkan HUDA nyan ata ibeuntuk lé Himpunan Ulama Seluruh Dayah. Geuboh nan Kiban droe ulama, padahai meunyoe kheun lôn kon ulama nyan tukang seumeubeuet, awak mita péng bak dayah. Kiban cara tapeugah nyan ulama kon-kon. Tukang seumeubeuet beutôi ureuëng seumeubeuet. Gurée lah, gurée seumeubeuet. Status lôn meunjeuet lôn kheun nyan gurée seumeubeuet, sabab gobnyan hana geumuprang, hana sapeue dan hana geulawan jawab. Watée pilkada geudukong nyan, watée malam 17 Agustus geumeudoa, peulom ka teubeuntuk Majelis Aceh Zikrullah, MAZ nyan. Oke, kan tunggu-tunggu tu. Aneuk miet santri hana jipeu sapeue, meunyoe hana tapeugah, kecuali trok hidayah Allah. Oke, meunan cit mahasiswa. Trok hidayah droe keu perjuangan karena darah mungkin. Jadi singkat cerita, teukeucak Abu Daud Beureueh ateueh nan Pusa geupoh lé Balang Prang Ceumbok, geubeurgabong ngon Indonesia. Nyang geubeurgabong ngon nyan, ngon keulompok ngon nyan, Hasan Saleh, keulompok-keulompok Syamaun Gaharu, pokok jih ulama, nyang keu teungku-teungku bunoe ngon Pusa bunoe. Apa beda ngon uroe nyoe teuma? Sabab awak Huda uroe nyoe peugét muktamar ulama seluruh Aceh baroesa. Muktamar keu-13. 13 goe ka peugét muktamar Huda. Tiep thon peugét nyan. Tapi hana meuceurita keu Aceh Merdeka. Nyang geuceurita nyan peuteupat lumpoe Nabi, pakriban boh jakeuet, dan ujong-ujong peukong Pancasila. Nah, nyan keuh lam bahasa Inggris, "What is going on with them?" Arti jih peue nyang ka teujadi ngon apa Abraham nyan? Pakon lagée nyan? Pakon geutanyoe nyang ureuëng gasien, ureuëng meutem paneng, ureuëng hana jak sikula, hana jak beuet, ka tapeugah Aceh Merdeka? Teubeutôi jih haba lôn nyoe iteubiet lam babah Teungku Huda nyan. Untuk geulawan, dan hana peureulée geupeue prang nyang peugah kekerasan. Hana peureulée geuamat parang, geuamat peudeueng, geuamat leumbeng, geuamat babur runcing nyang picrok jameun Belanda. Hana peureulée. Geupeugét mata muktamar seluruh Aceh ateueh nan Huda atau ateueh nan Muna, ateueh nan MPU. Ha. Nyang lucu, nyang ka daftar lorong bak Kementerian Hukum dan HAM diakui lé Indonesia. Tapi kiban dia peugah lé geutanyoe. Padahai deungon surat manifesto atau surat muktamar ulama, awak kamoe hana meutem lé ngon awak kah, ka teubiet di Aceh. Sah kan? Atau geubeudôh mandum ureuëng nyan, 382 boh dayah nyan geujak keudeh bak si Prabowo. Geumé surat awak kamoe hana meutem lé, ka teubiet keudeh di Aceh, awak kamoe peutimang keudroe, kah peutimang keudroe. Seulama ka kaduek 79 thon, ya, ka kacok kamoe pih izin. Jeuet cit kan? Sabab Aceh nyan ata bersama, tanggong jaweueb bersama, hak nyang saban, hak tamudeb, hak tameumaté. Jeuet kan? Pakon Abu Daud Beureueh le gagal gobnyan meuramah geuh, geubeudôh DI/TII geupeugét prang. Geutreun DI/TII bak tanggal 21 September 1953. Sigohlom 53 ka geupeugét prang di Mangsa, 2 thon geupeugét prang. Geubeurgabong deungon DI/TII Kahar Muzakar ho u Sulawesi, DI/TII Gatot Soewirjo di Jawa Barat, dan geubeurgabong deungon PPRI di Padang, Jenderal Simbolon. Oke, pakon? Pakon hana teuingat geuh bahwa penyerahan kekuasaan jadi Dembang Famok kepada Sultan Syarif hana rôh Aceh? Pakon han geudong laju gobnyan presiden Aceh, Teungku Abu Daud Beureueh? Nyoe disinoe keuh silap ureuëng tuha nyan. Nyoe keu lôn nyan cit gobnyan ka geuingkar nèk indatu geuh lagée geupeutuwoe droe ngon negara Islam Aceh. Tapi han jeuet geujok Aceh. Han jeuet geujok negara Aceh, han jeuet geujok huköm Aceh, geujok droe geuh sebagai gubernur militer ka terbukti kan, geumenyerah. Meunan cit lagée awak Helsinki uroe nyoe. Han jeuet jok negara Aceh, han jeuet geujok huköm Aceh, han jeuet jok negara Islam Aceh, han jeuet jok nan Aceh, tapi nyang jeuet jok droe limong droe. Mangkai teutap lé awak PA KPA uroe nyoe ka meururun ka lagée leumo lheueh lam blang luwah. Empat. Lagée leumo lheueh dan keumukoh. Ha, keu ié tirhak ada deuh inong ngon jih keurupang-keurupong, mampu beda teuma uroe nyoe. Nanggroe cit nanggroe pungo. Ajalah. Hana tom pernah Belanda ijok. Pernyataan perang Belanda 28 Maret, 26 Maret, sorry, 26 Maret 1873. Gohlom pernah dicabut, tetapi na mekanisme di PBB nyang lôn peutrang sabe. Harôh na lé saboh nanggroe, sabab nyang ipeudupat lé PBB anggota. Kita tajok machtigen, kuasa keu machtigen bahasa Belanda. Mandates bahasa Inggris, kuasa peunoh. Baru imé bak sidang umum, idukung lhée boh, imé dah bak International Court Justice di Den Haag. Geutok balée teubiet Indonesia. Gohlom pernah Belanda ijok keu Aceh keu Indonesia. Teukeujak droe gata, soe droe Abu Daud Beureueh, uroe that, teukeujak droe limong droe nyang jak pengkhianat terhadap negara Aceh. Empat. Pengkhianatan arti jih diingkar, dikhianati hukum-hukum negara, dipeububar institusi negara, dikoh udeb, bubar tentara. Nyan geukheun pengkhianatan, kon jak kheun keu ureuëng tanyoe. Nyan konsekuensi watée tapeugah haba meunyoe ureuëng, oh, bék neukheun-kheun nyan, kiban cit cara tapeugah haba bék takheun. Supaya bék kheun-kheun keu ureuëng, tabuka pesantren mantong, bék tabuka komal nyoe. Sabab na tokoh Aceh peutokoh-tokoh droe hana jikheun-kheun keu goe. Peue that jitakheun, meunyoe meuteue ureuëng itam kan jih hana jitakheun putéh jih. Oh, ma awak Afrika itam-itam that. Jitakheun awak Afrika putéh-putéh ka salah kan? Kon berarti takheun itam nyang meuhina, tapi menerangkan watée tanyong lé aneuëk miet geutanyoe. Kiban nyoe ras Melayu, sawo matang. Peue makna jih? Malay people. Kiban nyang geukheun ras awak Papua, Melanesia. Kiban beuntuk jih? Itam, ôk keureuteng, bibi raya. Kon hina nyan, nyan peunjelasan hai Teungku. Watée tapeutrang ata nyoe keunong ureuëng nyang khianati huköm Aceh nyan kon takheun keu ureuëng. Tapi hana jitu'oh deungon haba, nyoe ka geujak peusalah ureuëng. Peue peusalah pulo hakim. Tapi watée tapeutrang nyan na kalimat geukheun pengkhianatan, na kalimat peujuang, na kalimat pecundang, na kalimat oportunis, na kalimat pragmatis, na kalimat ideologi. Maka meurunoe beugét. Bék watée bantah ureuëng, "Oh, bék, oh, oh, ina woe keunoe." Nyan nyang kheun nyan, nyan bijéh. Bijéh meujampu ié cok girék nah. Ha, jadi meunyoe idong mancong dalam jih, hanjeuet jalan ié, tamong ié lam idong, supaya teutarek. Muka bulat lagée bruek. Sabab utak ubeuet, maka ancolah nanggroe nyan imat lé ureuëng ubeuet utak. Meunyoe utak panyang lagée awak-awak bulék kan panyang-panyang lagée boh putéh panyang. Utak leubeh. Jadi, meunyoe mekanisme nyan ka na adoe. Jadi, Belanda gohlom pernah ijok nanggroe beurangkapat keu saboh nanggroe nyan hana. Nyan haba bangai nyan. Nyan meunurot lôn leubeh. Meunan ilée, atas semangat dari Istiqamah. Ya, kiban Teungku Kuntet? Kampung Padum Gagang. Ada kejok ileumèe keu kamoe. Oke, Teungku Bahagia, silakan. Buka mic. Ya, lanjut. Teungku Agam, meunyoe memang salah Daud Beureueh nyan, lôn sampoe singoh lôn memang lôn patéh salah Daud Beureueh. Tapi meuseu lagée droeneuh peugah, himpunan ulama dayah nyan salah, sang nyan bak lôn kureueng paih. Ya, meunan lôn nyan lom sipu teuk. Nyang bansa Aceh nyoe beungéh, nyang keuh peumimpin-peumimpin Aceh jinoe peugah nanggroe Aceh lagée atra ma, lagée atra yah. Nyan kiban solusi bak droeneuh teucok maka. Ya, meunan bak lôn Teungku Agam. Ya, lôn jaweueb laju, nyan buet bacut that. Jadi, ulama, droeneuh keu ulama lôn, hana lôn peugah ulama, ipeugah keudroe awaknyan. Nyoe keu lôn nyan teungku di dayah. Arti teungku di dayah, ureuëng seumeubeuet. Sabab tugaih gobnyan keu seumeubeuet, hana geulawan Jawa kan, geulakée péng lom bak Jawa geupeugah pesantren. Oleh geudukung Jawa dan geudaftarkan droe lom bak Kementerian Hukum dan HAM ateueh nan HUDA. HUDA nyan keu organisir di bawah pemerintah penjajah Indonesia. Meunyoe droeneuh ureuëng Aceh Merdeka. Tapi meunyoe kon droeneuh ureuëng Aceh Merdeka, hana neupeugah tanyoe. Ha, meulanggar ngon cara-cara nyang ka ipeurunoe lé Jawa nyan uroe nyoe. Ateueh nan HUDA, ateueh nan MUNA, MPU lom. MPU mitra pemerintah. Ilôn kon peusalah, maka deungoe beugét. Lôn hana jeuet lôn kheun peusalah, lôn kon hakim, lôn kon polisi, lôn interogasi gob, lôn kon jaksa, lôn tuntut gob. Lôn hana lôn peugah salah bunoe. Dan keu Teungku Abu Roéh hana lôn peugah, ka silap Teungku nyan, ka hana geutuho lé rakweuh indatu geuh. Ka hana kalimat salah, jeuet balek nyan na suara rekam. Hantom teubiet lam kalimat lôn salah. Sabab lôn kon hakim, lôn watée lôn peugah haba hana beulagak tiga dimensi. Lôn kon hakim, jeuet peugah salah beutôi gob. Sabab nyoe sharing. Lôn hana kon sidroe polisi lôn interogasi droeneuh atau ureuëng. Lôn kon sidroe jaksa lôn tuntut ureuëng. Sabab lôn na iéleumé watée lôn peugah haba. Sabab lôn meurunoe iéleumé narasi nyoe meuthon-thon lôn. Kon sithon dua thon Teungku. Ha, maka watée lôn peugah haba nyoe, ureuëng watée deungoe dari level ureuëng biasa mantong bak tingkat akademisi tu'oh deungoe haba lôn. Meunyoe lôn peugah haba bak tingkat akademisi ka lagée nyoe, itamong kalimat-kalimat nyang hana muphom ureuëng droen kadang dalam bahasa-bahasa politik internasional. Sabab lôn peutupat peuduek nyang deungoe nyoe rata-rata nyoe ureuëng biasa. Hana high level, kon ureuëng diplomat internasional. Sabab lôn, lôn meurunoe diplomat 3 thon, sastra Belanda 3 thon ka 6 thon. Hana lôn lampôh lé Belanda. Hantom lôn peusalah ureuëng lôn, bék peugah lôn peusalah. Sedangkan Teungku di dayah nyan droeneuh dikontrol lé penjajah, geupajoh gaji. Dibi gaji lagée MPU. Hana lôn peugah salah, tetapi tunduk dan patuh di bawah penjajah Indonesia dan hana geulawan. Maka uroe nyoe lôn peugah keu lôn ulang ata bunoe. Maka geutanyoe nyang ureuëng gasien meutem paneng hana tajak beuet, hana tajak sikula. Bék sombong teuk, walaupun na tajak pih bék tajak peugah bagoe. Ka. Pakon geutanyoe peugah Aceh Merdeka, ureuëng nyang hana lé peugah Aceh Merdeka? Peue dayah na ipeuduek teuntra, na ipeuduek teuntra, na ipeuduek budé teuntra, na ipeuduek budé sipa-i, hana kan? Pakon hana lé peugah Aceh Merdeka? Di meunasah hana soe peugah lé cit, i meuseujid hana soe peugah lé. Dan Koramil 13 droe keucamatan nyan hana imé budé lam dayah, hana imé budé lam meuseujid, hana imé budé lam meunasah. Pakon hana soe peugah Aceh Merdeka, pakon geutanyoe peugah Aceh Merdeka? Nyan tindakan ureuëng nyan hanya seubatas geuseumeubeuet geumita péng, tapi gobnyan hana geubela lagée geutanyoe peugah haba uroe nyoe. Uroe nyoe jeuet hana peue-peue, limong droe nyang ka meunyeurah geugantoe lé ureuëng nyan nyang 382 droe nyan. Geudong ikeue geulawan, na lôn ceurita bunoe kan. Geupeugah surat bék geujak muprang hari. Peue nyang geupeubuet ureuëng, peue nyang taharab? Seumeubeuet. Jameun ureuëng pih geuseumeubeuet cit. Ma teupi geutanyoe peurunoe beuet. Di meunasah pih peurunoe beuet. Teungku Agam, berarti meunyoe Teungku Dayah kan, buet geuseumeubeuet, kan na geupeugah Aceh Merdeka. Nyoe meunan. Kon lagée nyan. Karena hak gobnyan ngon hak geutanyoe leubeh, hak gobnyan lom karena nyan geuteupeue geubeuet lam Al-Quran nyan. Kan na teuntang fisabilillah, teuntang geubela agama. Kon cuma geupeuteupeue agama, teutapi hana geulindong agama. Uroe nyoe hana lé agama di Aceh, ka ipancô lé sipa-i. Ka teuka Wahabi duek, ka teuka Syiah. Karena na pasal 29 Undang-Undang Dasar 1945 diberi kebebasan ureuëng beragama di Aceh. Sedangkan Aceh jameun pakon jeuet tapeujak Islam kafah, karena dilindungi oleh negara Islam Aceh. Islam uroe nyoe di Aceh aneuk yatim piatu. Teungku-teungku nyan hana lé geubela agama, cuma geumita péng ngon agama, geuseumeubeuet. Ka jeuet keu bisnis di dayah. Meunyoe droeneuh hana seunang ata lôn peugah, hana peukara lôn, ilôn hana lé deungoe pih. Karena uroe nyoe teungku-teungku dayah nyan hana lé geulawan Jawa nyan. Ka jeuet keu mitra geuh nyan. Mitra neupeu kan, keureuja saban. Hana geulawan lé. Bahkan Abu Muhammad Dewi dipoh geuh. Karena geulawan kan. Bahkan Teungku Hasan di Tiro payah geuplueng. Nyan ulama. Pakon Teungku Bantakiah itimbak di teuk pesantren, geuh ureuëng laén hana itot. Jeuet Teungku Tiji, pakon? Karena hana geulawan. Dan geuteurimong péng. Maka lôn peugah deungoe beugét kalimat lôn bunoe nyang geukheun 382 boh dayah nyan dibi péng ka leubeh 5,5 triliun tu. Ampat nyang geukheun identifikasi bunoe. Meunyoe Teungku geupeugah hanya jeuet geupeugah lagée geutanyoe peugah, soe cit nyang peugah? Geutanyoe. Nyan salah peundidikan droeneuh. Jadi Aceh nyan kon ata geutanyoe, ata beusama. Hak gobnyan geumudeb di Aceh keupeue? Peulom ka geuteupeue teuntang fisabilillah, jihad dan syahid. Peue makna fisabilillah? Fisabilillah arti jih tapeujak peue nyang geupeurintah lé Allah. Watée tapeujak geukheun jihad, watée maté geukheun syahid. Deumi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Ma meunyoe mandum teungku ka geuiem droe geuh, peue makna geujak beuet? Oke, geupeubeuet ureuëng man 6 juta ureuëng Aceh nyan jeuet tahafai Quran, teutapi nanggroe bak jaroe Jawa. Peue makna tanyoe tahafai Quran? Jeuet tahafai 30 juz. Peue makna nyan? Pat tatipék tanyoe. Seudangkan nanggroe bak jaroe sipa-i, bak jaroe Batak, bak jaroe awak-awak Kristen nyang sipak-sipak Quran. Awaknyan keu nanggroe agama. Jameun ulama ada dikeue, wali Teungku Hasan ulama. Ha? Teungku Muhammad Saman ulama, geupimpin prang. Nabi keudroe geupimpin prang. Meunyoe agama hanya sekedar, ha, hanya untuk sembahyang dan muamalah peugön, hana geumuprang Nabi. Pakon Nabi geumuprang? Pakon Teungku uroe nyoe hana geumuprang lé? Karena ka geuteurimong peurintah peunjajah. Meunan lé tau, Teungku. Nyang hana seunang ci peugah ju nyang lôn peutrang. Gét lôn tanyong bacut. Rak ijih. Nyoe teumpat sigoe treuk lé. Jadi, tugaih bansa Aceh uroe nyoe mandum tanggong jaweueb geutanyoe saban. Hak geutanyoe saban. Hak peue? Hak tamudeb, hak tameumaté deungon Islam. Tapeutheun negara Islam Aceh nyan. Supaya Islam di Aceh nyan terlindungi dari berbagai kebebasan yang dipeukaru lé penjajah. Sehingga uroe nyoe karena gerakan seakan-akan masalah Islam di Aceh. Padahai Islam nyan ka sempurna sejak wafat Nabi sebenarnya. Bak 10 Hijrah Nabi nyan ka geumé khutbah terakhir nyan, uroe Jumat keuneulheueh nyan. Bak 10 Hijrah. Akhirnya Nabi umu Nabi kan. Pakon peucah Islam jeuet keu 73, sedangkan Islam di Aceh ka sempurna. 44 droe raja nyang teudong di Aceh nyan, dari Malikul Saleh sampai Mahmud Syah nyan, sehingga geucok wali negara lé Teungku Muhammad Saman. Ha? Ka sempurna Islam nyan. Pakon Islam jameun jeuet tapeujak kafah? Karena dilindungi oleh negara Islam. Uroe nyoe teungku nyan hana lé geubela Islam, cuma geupeubeuet teuntang Islam. Teutapi hana lé geubela Islam geuh nyan, sabab hana cita-cita untuk geupeudong negara Islam dan hana geupeugah lé merdeka lagée bunoe. Teuakan-akan deungon teungku hana lé beujuang, meunan. Jadi keupeue cit tanyoe? Jadi tanyoe nyang beujuang Islam sementara geutanyoe hana tateupeue sapeue. Na jeulaih lé bahasa lôn, kadang mungkin peue salah lôn peugah nyoe. Jadi, meunyoe ka status teungku hana muprang lé, meunan. Hana lé lawan Indonesia nyan, meunan. Jadi, tajak beudaftar ju, jadi seumah ju awaknyan, kalau yue ka tajak keunoe bak kantô jih ju. Bekerja saban ngon awaknyan. Hana piôh-piôh teungku, mungkin ileumèe lôn beda teungku. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Ilôn meuseu neupeugah teungku hana geubela Islam, nyan sampoe teungoh lôn patéh sibagoe. Sabab hana buet laén teungku, cit beuet aneuk didik, aneuk miet generasi. Lôn izin Teungku Burak keuneuk tanyong. Ya. Jadi mengenai KKR Teungku Agam kan, jadi ka dicabut. Jadi hana sesuai dengan dan hana dalam Undang-Undang tahun 45. Jadi kon KKR nyang ka dibentuk, jadi sehingga hana jalan. Sehingga kiban cara untuk peulanggaran HAM nyang na di Aceh nyoe taba bak Mahkamah Internasional. Lagèe nyan mantong Teungku Agam. Göt. Jadi nyang droeneuh tanyong nyan kan masalah kasus KKR, Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi. Jadi setiap nanggroe nyang mantong iduek sipa-i akan terjadi nyan sabe lagèe kejadian uroe nyoe di Papua, di Aceh ka lheueh ka leupah ipoh ureueng kan. Iji undang-undang nyan nyang geukheun undang-undang ad hoc. Nyan na bak di bawah Dirjen Otonomi Daerah. Lôn teupeue na ka informasi baru kan. Watèe di baru. Hana makna sapeue nyoe seulama mantong na TNI polisi di Aceh. Lagèe kejadian di Papua uroe nyoe. Peue jih nyang taharap deungon na KKR nyan? Sekalipun disahkan pulom nyan hana dasar hukum jih kan? Karena kan permintaan pihak korban nyan diadopsi lé DPR. Akhé jih menjadi undang-undang dan dari kanun jeuet keu undang-undang, kanun nyan kan bahasa Arab, peraturan di daerah lah. Uroe nyoe kan hana masalah KKR di Timor Leste kan, karena ka merdeka. Dah hana ipoh ureueng lé, dah hana yatim ureueng lé, hana dan hana HAM lé di Papua uroe nyoe. Oh, di Timor Leste. Nyang mantong HAM nyang tiep uroe ipoh ureueng, uroe nyoe Papua, Pak. Jadi hana peureulèe tabahas nyang adoe nyan. Sabab peue tabahas cit, ata cerita lagèe awak Aceh dikeureuja bak HAM, Komisi HAM. Komisi HAM seulama na TNI di Aceh nyan sampai kiamat i Timor hana, kheun sampai kiamat donya mantong kejadian ata nyan. Jadi nyoe peureulèe supaya bèk gadôh-gadôh lé HAM di Aceh ya harôh na. Supaya beugadôh HAM di Aceh hana lé tapeuteupat ata nyan ya harôh gadôh TNI. Na kira-kira itamong lam akal sehat rot. Uroe nyoe hana lé peukara HAM di Timor Leste karena ka iteubiet TNI kan, ka iteubiet polisi kan. Ka iteubiet Indonesia lah bahasa kata. Nama wadoh. Jadi, peue jih nyang tabahai? Masalah undang-undang nyan hana berlaku bagi geutanyoe, berlaku bagi jih. Dan setiap undang-undang nyang ipeugah lé sipa-i tetap memihak keu jih. Peue mantong? Peue keu undang-undang PA, ujong urang peungeut Aceh nyan 11 Juli 2006 nyang cikal bakal jih dari MoU. Ulôn MoU nyan hantom pernah singgah di Aceh, hana pernah singgah di Jakarta. Ipat MoU ipat di Helsinki, dan hantom iwoe u Aceh. Cuma keureutah saja meutuléh keunan. Sabab han jeuet dipeugah implementasi, dianggapnya hana. Kan lôn peugah sabe bèk tabahas, tahana. Masalah KKR nyan hana peureulèe tabahas, nyan undang-undang ata dipeugah propaganda seakan-akan meunyoe maté ureueng jeuet diselesaikan deungon undang-undang nyan, han jeuet. Meu Jokowi mantong keu nyang iakui, mantong ipeugah dikiliek deungon dipeuteupat deungon cara non judisial ikôt. Han jeuet peuteupat secara hukum, han jeuet mé bak peungadilan. Na jeulaih tu? Jadi, neupeutuwoe ju di KKR nyan. Supaya bèk lé na KKR, bèk lé na maté ureueng di Aceh, bèk lé na meurampok di Aceh, bèk lé na deuk ureueng di Aceh, bèk lé na pampo raya-raya, bèk na tajak meudawa agama bunoe, Bèk tapeulé na huda geuh seumah-seumah awak Jawa nyan beumeurdeka Aceh. Begitu uroe nyoe iteubiet TNI, iteubiet polisi, selesai peukara. Meunan lé, tetap semangat istiqamah. Pasoe, pasoe aju lé nyoe. Ya. Ya, semua tahu, silakan. Silakan, pasoe. Silakan, pasoe. Itu nah. Mana item ke pasoe? Terus. Oke, nyoe soe na lôn teumanyong, sigohlom lôn peugah haba bacut. Neutanyong lé bak ureueng nyang gubrak mandum. Oke, sang lanjut ju. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn mulia kepada Teungku Agam Ataullah dan kepada Teungku host nyang po rumoh nyang ka neubri kamoe keunoe. Hana leubeh sie horeumat lôn kepada droeneuh, pada pendengar 243 nyang nonton di likot na keu 12 droe, nyan hana teusoe urusan gob, ya kan? Yang penting tanyoe tabicarakan tentang masalah nanggroe Aceh nyang ka direupah lé penjajah. Jadi, lôn neubi watèe that lôn peugah haba, mungkin dalam hal lôn bicara nyoe, mungkin jeuet keu mandum geutanyoe tapahami, na pun treuk dari lôn peugah haba kadang jeuet geucok saboh pandangan, kon pandangan, mungkin jeuet geutarek lé Teungku Agam Ataullah sebagai memperluas. Jadi, lôn peusingkat mantong. Nyang peurtama, lôn sabe-sabe lôn peugah ata nyoe, lagèe geutanyoe seumayang, hai sabe-sabe nyang ka keuwajiban, kan ka? Jadi, lôn kheun seucara nyata, fakta real, jeuet cek di Google lôn treuk bahasa lôn. Indonesia ka dinyatakan droe karab 80 thon meurdeka. Jadi, inoe berposisi 79 thon. Ka teujadi keukerasan di Aceh pada thon ka-80 pih ka mulai, nyang sangat luar biasa. Jadi, na saboh perusahaan terbesar minyeuk di Lhokseumawe di Blang Lancang, PT Arun nan jih. Menghasilkan bumoe, hasil bumoe sangat luar biasa. Dicok lam siuroe 450 barel kubik. 450 barel kubik. Kan bacut-bacut nyan. Selama 50 thon. 2015 baroesa baru ditôb. Ci neubayangkan sigoe dicok lé Indonesia 450 juta barel kubik lam siuroe. Nyan lam siuroe. Neukalikan 50 thon. Memang taakui pada masa nyan generasi Aceh, ureueng-ureueng carông Aceh hanjeuet peugah haba. Le peugah haba ikoh takue. Posisi masa-masa nyan Soeharto mat kuasa. Maka jih wali geubeudôh, geupeugah, geupeunyata, geupeuturi droe keu bansa Aceh. Soe droe? Nyan kheueh bèk meujadi sibagai propaganda gob. Jadi tanyoe ka tasusoe droe teuh. 450 juta barel berkubit, cek fakta di Google, kon haba lôn. Kali siuroe, nyoe 50 thon. Kon watèe singkat. Masa nyan Indonesia kondisi ekonomi jih teungoh marat-marit, mantong éh iyup jeumbatan kolong, kolong jeumbatan tol binéh krueng inan. Nyoe lôn peugah fakta. Nyang na dikirém transmigrasi keunoe keudeh cukup jai. Tapi nyoe 450 barel, juta barel nyan siuroe dijok keu masyarakat Aceh, apabila tanyoe tadong keudroe teuh, ulak péng, syedara meutuah. Ulak péng. Ulak péng. Ulak péng. Luar biasa penghasilan bumoe geutanyoe. Tapi gob mat kuasa, tanyoe jeuet keu peunonton sebagai bansa Aceh, sabe-sabe lam menderita, lam sedih. Nanggroe di direupah, bansa dipoh. Sangat luar biasa. 405 juta barel. 450 juta barel siuroe neukalikan keudroe nyoe. Ngon kapai dicok. Siuroe hasil bumoe. Meunyoe dijok mantong bèk le that sibuleuen keu ureueng Aceh. Ingat that lôn masa nyang geukheun lé ureueng tanyoe di Blang Bukfat. Ijok mantong sibuleuen keu tanyoe Aceh, kon lagèe nyoe jalan Aceh nyoe geupeugah. Dan lôn peuingat keumbali keupada ureueng droeneuh, tingkat tol Sibanceh mantong nyang dipeugöt nyoe, dua boh kabupaten antara Pidie dan Aceh Rayeuk, teuma meumakan anggaran 4,5 triliun. Nyan baru berjalan óh Aceh Besar sampai óh Pidie, 4,5 triliun. Ma meunyoe 450 juta barel siuroe cok. Hah? Padum péng jiôh that? Sangkon lagèe nyoe jalan Aceh. Kon lagèe nyoe keuhidupan masyarakat Aceh. Neucék fakta bak Google. Bèk sang-sang tapeuna-peuna tapeugah-peugah keu galak-galak tanyoe. Nyan neukalon hai bansa meutuwah lôn. Dumnan tanyoe keurugian besar karena tanyoe lam NKRI. Oke, nyan ka neuteupeue neucék keudroe mandum-mandum. Nyang saboh teuk, prang baroesa beureutoh 19, 2000 sampai 2005. Jadi terjadilah tanggal 15 Agustus 2005, diadu tanyoe dengan antara pihak Gerakan Aceh Merdeka dari petinggi GAM dengan pihak RI. Dengan alasan Aceh tsunami. Nyang lakèe damai kon pihak tanyoe dari Aceh Merdeka, dari petinggi Aceh Merdeka. Nyang lakèe damai adalah pihak RI dalam bahasa demi kemanusiaan karena faktor tsunami. Tujuan awaknyan untuk beujeuet itarek péng bantuan dunia internasional. Nyan tujuan jih. Dibilah butir-butir MoU geutanyoe. Tapi peue takalon butir MoU nyan? Lagèe Teungku Agam peugah meunoe, awaknyan han jijok butir MoU nyan seugalak-galak awaknyan jak peutupat. Nyoe Aceh nyoe kon ata keulompok, kon ata jamaah, ata mandum bansa Aceh. Seuharusnya apa tema di dalam nyan beudicerita, beudibahas kepada bansa Aceh. Hai bansa Aceh, meunoe tanyoe ijok. Meunoe tanyoe ijok. Nyang tapike lé geutanyoe pada bansa Aceh baroesa nyang ka dicok damai nyan. Bendera diék, geumuprang ureueng baroesa maté rata wilayah, meuribèe droe, meuploh ribèe droe maté ureueng, tujuan cok beuék bendera. Setidak jih ka siteungoh lah daripada merdeka nyoe, ka jeuet tato keudroe nyan segala macam. Pada fakta jih real di lapangan, peue nyang teujadi? Peue nyang teujadi? Toh bendera, toh 17, toh 10, 30. Toh 10, 30. Sampai na uroe, peue nyang takalon? Nyang na teujadi dalam MoU nyan sebuah pengkhianatan, penipuan yang tidak manusiawi. Deungon MoU nyan geuditawar segala macam, akhir jih teupojoklah ureueng-ureueng geutanyoe, peutinggi Gerakan Aceh Merdeka nyang na di luwa, mungken ka dirundeng na jabatan segala macam, tanyoe hana tateupeue. Sabé hal MoU nyan kon lah hal MoU untuk kelompok dan jamaah, nyan ata peunanggung-jawaban bansa Aceh. Peue sabab? Lam prang baroesa ureueng Aceh pih geurasa fét, geurasa maté. Maté ma, maté yah, ayu maté aduen. Tamupat jrat kadang teupé nyoe. Seumeusti jih MoU Helsinki nyang baroesa geujelaskan bak bansa Aceh. Nyoe bèk geumeutupat sabé droe geuh partai-partai politik. Seuakan-akan Aceh nyoe ata ureueng nyan. Sekarang ureueng Aceh nyang laén nyoe jeuet peunonton. Meudeh bèk lagèe nyan cara. Tanyoe tateupeue, lam prang baroesa soe na kaya? Panglima teuh na kaya, anggota dewan teuh na kaya. Meu'ah ceurita kadang bak ma ikeu nan teugalon moto. Bak ma ikeu nan teugalon moto lagak, rumoh lagak. Tapi fakta jih nyoe takalon. Peue nyang teujadi? Kiban keumewahan. Kaya jih, seunang jih, na jabatan jih, tidak leubeh dari prang peujuangan baroesa. Meunyoe hana prang baroesa, jih pih han jeuet keu sapeue-sapeue. Tapi ingat keu ureueng nyang paih likot, nyang ka hana lé, nyang aneuk syuhada, Murad Marit. Na seudeh teuh. Memang posisi mata-mata nyan tateupeue posisi wali geutanyoe ureueng ka tuha. Kadang pola pike geuh nyan ka kureueng. Tamaklumi. Mungken meunyoe ngon wali mantong sehat 50 thon, 45 thon san han geutem. Teutapi peue nyang teujadi? Wali hana pat peugah haba. Hana pat peugah haba. Tapi inoe fakta real di lapangan peue nyang teujadi, nyang MoU nyoe. Oke, ka dibi UU PA, watèe UU PA pih ditantang lom tanyoe ngon UU Undang 1945, tanyoe hana pat peugah haba, tanyoe keurija bak gob. Gob jok damai tanyoe, tanyoe tatueng, aliang gob boh toe, kiban tanyoe taneuk meukreueh. Hanjeuet tameukreueh lé, ka geudeungoe lagèe na, peue nyang teujadi tarasa. Nyoe takalon fakta nyang tarasakan sama-sama lé geutanyoe bansa Aceh, sabe-sabe udeb lam meudeurita, sabe-sabe tanyoe udeb lam keuseudihan. Keuseudihan lam dipeungeut lé Daud Beureu'eh, Keusedihan nyang barosa lam buet Soeharto. Keusedihan lom lam MoU Helsinki, Finlandia nyang sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuma tinggai haba sagai, hasil hana mo Aceh. Siapa pengurusnya? Ureuëng nyan lah lat droe pruet, nyang kaya-kaya, nyang deuk-deuk aju. Oke, taingkir nyan, takeubah bak saboh teumpat. Nyoe ka jiteumé lom minyeuk bak laôt Andaman nyang sangat luar biasa. Pakon tanyoe jeuet keu peunonton sabe? Pipa dicok dari minyeuk Aceh yue ho u Tuban, u Surabaya. U Surabaya keudeh yue. Nyan nyang akan diperkirakan, ditargetkan di ateueh 450 juta, di ateueh 450 juta barel. Di ateueh nyan, nyan 12.000 barel kubik. Soe lheueh, 12 juta kubik singoh. Nyan sampai diburu lé pemerintah Indonesia, beujeuet dikerjakan 6 thon nyoe. Pakon han disuling inoe di Aceh? Pakon han disuling ilée bak PT Arun? Diolah kembali. Supaya generasi Aceh nyoe nyang tamat kuliah, beujeuet jak keureuja, tapi hana. Peue nyang teujadi bak kampus? Lheueh dijak kuliah 4 thon S1, baik jih icok jurusan pendidikan, teknik sipil, hukum, ekonomi, akuntansi, tapi óh diwoe di gampông peue nyang teujadi, baik di bidang keperawatan, mengabdi. Mengabdi hana gaji. Honor. Ka putéh ôk-ôk. Putôh taloe kutang. Dumna habéh biaya hai. Watée karab habéh umu, karab 40 thon barô dipeulawat. Na biadab. Nyoe lagée nyang dipeurlaku tanyoe. Tanyoe bansa Aceh. Kon ureuëng deuh. Kon ureuëng nyang meurumpok bansa nanggroe gob keudeh. Gob nyang jak meuraheueng bak tanyoe. Jadi pike lé terangkan lé ureuëng droeneuh, saudara lôn. 255, 205 nyang neudeungoe. Neusimak, neupahami. Jadi, nyoe kheueh nyang geukheun lé wali, beutatusoe droe teuh, beutaturi droe teuh, soe droe teuh tanyoe ureuëng Aceh, soe droe teuh, soe lôn, lôn na meurasa hai peungeuh, na meurasa lôn hai jajah. Hah? Pakon ureuëng Aceh susah inoe takalon geujak u Malaya geujak meuranto, geujak mita péng. Weueh takalon. Geukeureuja bangunan. Iban takalon. Pat ekonomi ureuëng Aceh nyang ka seujahteura? Meunyoe na pabrik bata, pabrik sira nyang na di Aceh, peugöt bangunan. Hah? Laén peue keureuja ureuëng Aceh, geujak u laôt. Hah? Hasil bumoe tanyoe dihue keudeh. Oke, di Indonesia na tujoh boh Pertamina. Enteuk neubandeng keudroe. Beuh, Aceh. Aceh PT Arun, Pangkalan Berandan. Beuh, Dumai, Palembang, Balikpapan, Kalimantan Timur. Beuh, Cilacap, Tuban. Di ateueh hasil tujoh boh Pertamina nyan, Aceh number one pertama yang mengeluarkan minyak di muka bumi Indonesia, 405 juta barel kubik. Juta kubik siuroe. Nyan keuh jipeumodalkan untuk dihue di Indonesia, dipeusejahterakan rakyat Indonesia nyang keudeh bak pala di laôt jih. 27 provinsi. Ihôi pudeb. Na ingat neuh, 450 juta barel kubik siuroe. Ihôi ihue. Maka jih geutanyoe hanseb hana ibi. Deuk. Apun cerita, tanyoe beumeusaboh droe, beutasusoe droe, soe droe teuh lawan keuzaliman di Banua Aceh, tarek nanggroe pulang. Cara jih, pike beugöt-göt, tameusaho beujroh, beutatusoe droe teuh lagée tanyoe seumayang limong watée. Soe geutanyoe? Soe tanyoe? Nyoe tanyoe posisi-posisi nyang tapike singoh keu generasi. Kiban tanyoe generasi tanyoe singoh? Peu kheueh akan generasi geutanyoe Aceh nyoe 10 thon, 20 tahun kemudian akan menjadi Rohingya? Jadi manusia kapal di laut, payah taplueng lam nanggroe droe teuh. Nyoe nyang tawaspada. Tapi namun geutanyoe nyang taduek lam koma nyoe, nyang tadeungoe nyoe, kon lah ureuëng-ureuëng duek kaseb tapajoh bu mandum. Na lah penghasilan droe masing-masing hari-hari. Tapi nyang tapike nyoe keu generasi tanyoe. Camkan itu. Tujuh Pertamina di Indonesia yang menghasilkan number one pertama, minyak pengeluaran terbesar adalah Aceh, 450 juta barel kubik siuroe. Bayangkan, padum péng. Sementara jalan tol Sibancék di Batang dipeugöt, antara Aceh Rayeuk dan Aceh Pidie, nyoe inoe pih ka ipageue-pageue dum karena hana péng, baru 4,5 miliar. 4,5 triliun. 4 koma triliun padum péng. Hah? Seubeutôi jih hana lé jalan di Aceh, jalan tol nyoe ka tumboh di tanyoe keudéh u Medan. Kon lagèe nyoe kehidupan tu. Oh nan ilèe balon, nyang lôn harap kepada generasi bansa Aceh, neucek fakta nyang lôn peugah nyang detail. Bèk seakan-akan lôn peugah nyoe lôn peugah wéh. Nyang peunteng ureueng droeneuh meununtut soro-soro ninoe. Meubak kampus mantong nyan lôn lakèe meu'ah hana dipeurunoe teuntang seujarah. Kiban nyang ka rugoe bansa Aceh. Inan na profesor, na dosen. Hai jeuet peugah. Si hana peugah. Kiban hana peugah. Nyan ateueh pantauan peumeurintah mandum. Kampus-kampus nyang na di Aceh. Neutanyong siat bak mahasiswa neuh nyang na di gampông nyang ka lulus S1, S2, na dipeurunoe seujarah Aceh, teuntang masa lalu Aceh. Beukiban hasil bumoe Aceh, hana dipeurunoe, memang sengaja diblokir habis. Meunyoe nyan dipeurunoe, ka teuntèe mahasiswa nyoe akan jeuet sebagai perlawanan untuk Indonesia. Oh nan ilèe balon, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita pasoe ju lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada guru-guru mandum nyang lôn muliakan dan nyang lôn hormati. Nyoe ka real that-that ka geupeugah lé Teungku nyang saat nyoe peugah haba. Terima kasih bri that-that. Ilôn pih sabe-sabe cit lôn peusampoe. Halo, halo. Bahwa, halo, halo, halo. Na lôn, na lôn. Password ju lé. Di password nyan baru neumeukalam nyoe. Nyan beurapa? Password, password, pu password tu hana muphom lom, saya baru teuma mah. Enggak, enggak, enggak. Cit typing tu baru yuk. Cit typing password. Assalamualaikum. Indonesia kafir laknatillah nyang poh bansa Aceh dan serta lami-lami jih beugeulaknat, beugeuazeueb lé Allah Taala sampoe neucucoe. Meunan. Assalamualaikum. Kafir laknatillah Indonesia. Beugeuazeueb mandum-mandum sampoe trok bak neucucoe meunan. Leubeh dan kureueng. Ayo baca ya, hana lama. Ci baca upai. Sampai ayo meunan typing ah. Bangsa. Oh, karo. Apa Indonesia kafir penjajah. Kafir Pancasila, penjajah, laknatillah, awak poh bansa Aceh. Jroh. Amban. Ilôn pih hana lôn peugah lé, ka beutôi that lagèe geupeusampoe lé gurèe tanyoe sayoe. Nakeuh lôn seubut password mantong. Amban. Ka na peutamong keunoe, alhamdulillah, terima kasih bri that-that na Teungku Agam Atallah nyang pat pih nga geupeutrang laju secara real bacut teuk leubeh daripada geupeugah lé Teungku sayoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban, na pertanyaan dari komando? Kiban? Lôn meunoe meucuk kan. Nyoe na dideungoe lé lami-lami kan, lami-lami Jawa kan. Seumoga uroe nyoe beujeuet keu peulajaran uroe nyoe nyang na deungoe kan, nyang meurasa roh lami kan, ureueng dalam peujuangan. Nyoe ka geulinyueng buka mata uroe nyoe deungoe uroe nyoe peue nyang geupeugah lé Teungku Agam kan, dan ureueng-ureueng laén uroe nyoe. Bèk meusangkot paut deungon Indonesia laknatillah nyang uroe nyoe. Jadi, hana payah meulumpoe seujahteura meunyoe mantong meusangkot paut deungon Indonesia laknatillah nyan. Meunan sagai, Teungku Burak. Nyang laén kiban? Na pertanyaan? Ci typing saboh yue nyang peureulèe watèe beuna peutanyaan yue, ci typing saboh. Nyang ubé watèe. Ya, tolong kontrol bacut Teungku Bajo. Kita teka awak-awak ya. Ya, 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 Teungku Burak. Jadi, Nyan jijungké geuliong lé peuté lami-lami ha, haram jadah nyan kan. Mijéh ha, Jawa Tran nyan ci jungké geuliong lé bèk klo prip treuk, treuk ka klo lom, keunoe watèe. Jroh, jroh, jroh. Beutôi. Ilôn hana peugah, memang ka real mandum, ka beutôi mandum. Sampai dia ka teusoe droe nah. Cik na pertanyaan? Nyoe mandum hana tem-tem meunyoe ayo lebih. Lôn tun miyueb muka urak, neubri awak laén nyang tem teumanyong urak. Oke, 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 oke. Lôn miyueb mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka kepada bangsa Aceh. Iya. Waalaikumsalam. Baru. Udah tayang nama, udah tayang nama, ada pun ada yang be. Yang ada tayang itu betul ji, bacut pertanyaan kan. Kiban cara untuk bek lé na TNI dan Polri, polisi inoe di dalam nanggroe, supaya geutanyoe ngon aman dalam nanggroe inoe, ngon mudah bak daftar lagi dan ngon jeuet teukelola buku lam patut teukelola. Nah, laén hana doa ada pun yang. Oke, Wahyu Aceh, silakan. Password. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan, Password. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé laknatillah, ipoh umat Nabi Muhammad di nanggroe Aceh Seurambi Meukah. Hana peumeu'ah sampoe uroe akhirat. Idéh singoh mahkamah internasional, idéh mahkamah akhirat, singoh tapeuteupat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oke, na pertanyaan? Pertanyaan lôn, uroe nyoe tatanyong bak Teungku Agam, karena nyan gurée geutanyoe geulantoe wali nanggroe, penerus generasi Aceh. Jadi, putar strategi nyang tapeugét beujeuet iteubiet awaknyan hana meurusan lé ngon donya luwa. Ata indatu tanyoe cara-cara nyan keuh diban cara awaknyan beujeuet iteubiet lam nanggroe tanyoe. Teknik peue nyang tapakée? Nyan meunan Teungku Agam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, langsung aju, Teungku host. Oke, langsung. Izin, phon ilée kurus seumangat keu Teungku bunoe na cit saban suhu jih Teungku Cik Sal, Cik Sal 05 nyang ulôn peumulia, dan Teungku Semua Tahu nyang ulôn peumulia. Nyoe kan meunyoe di luwa, na sabe lôn peugah teuntang instrumen politik beuteupat Aceh melalui sistem kolonialisasi sistem nyang mantong dibuka kesempatan bagi ureuëng-ureuëng nyang berurusan dengan kolonial di PBB. Nyan kan instrumen politik jih melalui kolonialisasi sistem. Na syarat, na mekanisme jih, meunan cit teuntang self determination nyang keudua. Berarti penentuan nasib sendiri. Lagée keujadian Timor Leste. Jadi Timor Leste nyan, nyan dipeuteupat melalui win-win solution ikheun, self determination atau peue ikheun referendum nyoe bahasa tanyoe di gampông ini. Jadi nyang saboh tu goodwill international community. Jadi sinan hana kekerasan. Hana peureulée pih kekerasan geutanyoe, cuman sipa-i ipeudeuh kekerasan jih. Kon cuma jih dari jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang, malah Jepang cukup kejam selama 3 thon sigohlom Perang Dunia Kedua kan. Jadi keubiadaban bangsa penjajah terhadap bangsa asli di saboh teumpat nyan, ijih nyan hana rasa pri kemanusiaan, hana rasa pri keadilan. Jadi, sesuai peue nyang dituléh lé dalam preambul pembukaan Indonesia nyan keudroe. Meutuléh di sinan, "Kemerdekaan adalah hak segala bangsa, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan." Indonesia nyan keudroe seubeutôi jih harus diakui geutanyoe saboh bangsa. Teuma karena Indonesia nyan merasa, kalimat merasa nyoe kan beda. Lagée ata lôn, karena peugah ata droeneuh, ata droeneuh lôn peugah ata lôn, karena merasa bunoe. Akhé jih ureuëng Aceh nyang seutôt Indonesia uroe nyoe nyan ka keu lé bangsa Aceh, ka jeuet keu bangsa Indonesia, tapi suku Aceh. Ketika tanyoe tapeugah droe teuh bansa, peue nyang meutuléh dalam preambul pembukaan Undang Dasar 45 di Indonesia nyan, nyan meumihak keu geutanyoe ngon undang-undang Indonesia nyan keudroe. Nyan meusti neufaham ilée, meusti neupahami. Jadi, kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Karena penjajah harus dipeugadôh di muka bumoe nyoe, karena hana pri kemanusiaan awak nyan, hana pri keadilan. Nyan droe ikheun Soekarno ngon panitia jih ikheun PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Nyan kan dibentuk tim awak nyan, meunan cit tinggai tanyoe. Jadi menyangkut mekanisme nyan, mekanisme nyan, nyan nyang jipeuteupat diplomat Aceh melalui tekanan, strategi, termasuk lobi-lobi. Nyang penting beuna tim expert jih, beuna tim ahli jih, expert nyan ahli. Jadi beuna ahli bagian diplomasi, beuna ahli bagian ekonomi, beuna ahli bagian politik, bagian macam-macam lah. Jadi pakon si Ramo Harta jeuet diteugon Habibie sehingga Habibie diakui harus dipeugah referendum di Timor Leste. Tetapi meunyoe Aceh, meunyoe lôn ateueh nan peujuang Aceh, ateueh nan dasar Aceh sebagai nanggroe nyang kana, nanggroe tuha, han jeuet tabi referendum. Arti jih referendum nyan kan gambling bahasa Inggris. Tameujudi, hai tayue piléh, tabi hak keu pencuri untuk aplah rumoh geutanyoe. Geubeudôh Teungku Keuchik, ka jeuet, nyoe uroe nyoe kupeugah loteri. Jadi, soe nyang piléh rumoh nyoe, rumoh nyan, nyan kan seubeutôi jih referendum nyan kan tabi hak piléh keu penjajah. Karena tanyoe nanggroe tuha, Indonesia nyan nanggroe baru itamong dalam sistem geutanyoe, ya peugadôh sistem geutanyoe itamong, istilah jih bahasa kasa jih lagée sipa-i kheun keu geutanyoe. Mendirikan negara dalam negara. Padahai awaknyan mendirikan negara baru di dalam negara tuha geutanyoe. Nyoe nyang harus faham ilée. Jadi bék dibalek. Karena Indonesia tapi kheun keu awak GAM. Peue GAM nyan preman, ulama hana, teungku hana berjuang lagée kheun lé Yusril Mahendra dalam testimoni jih. Bahwa nyang berjuang nyan preman juga. Teungku-teungku ka geudong rot Pancasila harga mati. Dan terbukti watée jikheun hana soe bantah. Dan ta-eu uroe nyoe. Hana lé geulawan pih, nyang peugah-peugah Aceh Merdeka rata-rata ureuëng geutanyoe hana lé beukheun. Nyang geukheun ureuëng Aceh Merdeka seubeutôi jih kan istiqamah geutanyoe. Di dalam sistem atau di dalam hukum droe keudroe tanyoe, hana tapakai hukum gob. Karena taanggap Indonesia nyan nanggroe baru nyang teuka bak geutanyoe. Maka status bangsa Aceh jeulaih. Status bangsa Aceh adalah pemilik Aceh dan ureuëng po Aceh. Status bangsa Indonesia nyang itamong Aceh adalah dia pendatang haram, geukheun penjajah dengan sistem jih kon sistem Islam. Kon ideologi Islam, tapi ideologi Pancasila. Meunyoe nyoe ka tapeugah-peugah sabe, trok sampai ya peugah lôn wak kheun teungku, peue takheun keu nyan, peue urusan lôn wak kheun keu ureuëng. Nyang talawan kan sistem. Keupeue takheun keu ureuëng, tanyoe kan peureulée keu bangsa teuh. Cuma watée hana muphom, tapeumuphom, tapi hai tamong lé, karena ka fanatik buta. Ka jikheun bahasa peunyakét ka sindrom ikheun. Hanjeuet tara lé nyan. Ka lagée tacok tirom bak beukheun, bak tameh tutuai lagée pangwa ini nah. Payah tameh paléh 25 kilo lé. Jadi uroe nyoe watée tapeutrang, dasar jih jeulaih. Meunyoe teungku-teungku uroe nyoe nyang di bawah HUDA nyan geulawan Indonesia, arti geulawan kon geujak cok parang geujak that Indonesia, tapi geupeujeulaih awak kamoe nyoe hana meutem lé ngon ka. Jadi ureuëng Aceh ka that jra ka. Lôn na seunang saja jeuet kuduek moto mewah, jeuet kuduek bak rumoh mewah, jeuet kuduek bak pesantren mewah, jeuet kucok péng, jeuet kubisnis bak lam pesantren. Nam deh geupeujeulaih nyan. Awak gampông hana kabi sapeue. Ilôn deungon kujok proposal ka kabi keu lôn, ka kaya lôn, tapi hana lé sportif nyan, ka jeuet keu munafék. Watée tapeugah lagée, peugah takheun keu teungku, pane nakheun, keupeue takheun nyan, peue urusan. Peue nanggroe ata ka nyan, ata bersama, kan pakon nyan hana geubeujuang. Meunabi mantong geumuprang kan. Tapi di sinoe keuh hana trok paham ureuëng geutanyoe. Cuman nyang leubeh keuji di dalam sistem sipa-i uroe nyoe, sipa-i nyan hana teupeugah haba jih, hana ikheun keu peujuang Aceh. Hana ikheun keu geutanyoe. Nyang kheun keu geutanyoe nyoe, nyoe keuh bijéh-bijéh cuak. Nampak nyoe? Dipeugah geutanyoe kheun keu teungku hana nyan. Padahai sipa-i nyan hana jih, nyang meuroi, ipoh Aceh, ureuëng Aceh ipoh aju jih. Ipeugah hana ipeugah sapeue jih, hana ipeugah haba, imubuet aju nyan. Ipeutamong budi, ipeutamong teuntra, dicok aju atra ureuëng tanyoe, ikirém aju TKW, apa, dikirém aju transmigrasi, dicok aju tanoh, ipeugét aju rumoh transmigrasi. Di geutanyoe tapeugah mantong iteuna mama teuh lé ureuëng Aceh nyang bijéh Aceh sideungoe peue bijéh Jawa sideungoe hana tateupeue pih. Maka haba lôn nyoe han jideungoe lé lhée boh keulompok, peuet boh keulompok. Phon peunjajah, keudua lamiet jih, keulhée Teungku Pancasila, keupeuet toke sabé. Han jideungoe haba lôn nyoe. Kana ka teupeh ka neuk bu jih. Mai jih jih ngon penjajah keudroe, peugah-peugah proposal, ék lé moto mewah, ék lé Alphard keudroe. Gantoe, kana ureueng com jaroe. Beudôh deungon alasan peuteupat agama. Hana peureulée tapeuteupat agama di Aceh nyan. Jawa mantong jih rakyat ka lheueh geupeurunoe lé nèk indatu tanyoe nyang peutamong Islam Jawa nyang keuneuk geutanyoe. Ureueng nyoe ka balek. Ka ijak kiai-kiai Jawa ka jak peumeuratéb ureueng Aceh. Ka balek. Ka ureueng Aceh jeuet geumeuratéb. Teuka na masalah agama di Aceh. Ka jeuet keu isu peue kheun debat dialog lom ngon kandidat-kandidat bupati Jawa ngon gubunur Jawa ipeuduek Aceh. Jadi nyan propaganda, diisukan seakan-akan agamanya hana kafah. Padahai kafah ka ipanco. Pakon kafah jameun? Karena nanggroe Islam. Raja Islam geutanyoe, kesultanan Islam. Maka beda raja dengan kesultanan, meunyoe ka kesultan ka kheun Islam, lagée Kesultanan Bolkiah di Brunei Darussalam ka pasti Islam. Meunyoe raja ka lôn teuntée Islam, lagée raja Inggris, raja Belanda, raja Spanyol. Empat. Jadi watée tapeugah nyoe hai Teungku meutuwah, hana beda ateueh nan bansa Aceh. Mulai teungku nyang paleng rayeuk, ulama nyang paleng rayeuk deungon ureueng nyang paleng ubit. Wajéb geubela keupeuntengan droe geuh. Peulom ureueng nyan geubeuet. Geuyue lé Allah. Ha? Geuyue peujak fisabilillah, geuyue peujak jihad, geuyue peujak syahid. Pakon nyang peujak fisabilillah nyang syahid nyan? Aneuk-aneuk muda agam nyang hana ijak beuet preman lom ikheun lé sipa-i. Teungku nyan hana ka geureugueng boh kreh, geureugueng janggot geureugueng. Kon mandum bah. Ha, beulai peudong partai roh nyoe. Partai jih peue asas jih? Kon Quran ngon hadis. Pancasila. Cinta Pancasila. Na Undang-Undang Nomor 11 tahun 2008. Baca beugét Undang-Undang Nomor pasal 1 kan, tentang partai. Harus tetap setia ke Pancasila dan dasar 45 dan melestarikan NKRI itu. Siapapun beurangkasoe mantong jeuet peudong partai. Kan ditulis dalam pasal nyan. Pasal 29 diberi kebebasan ureueng beragama, maka meumadu agama jeuet tamong u Aceh nyan. Baru nyang jeuet. Karena na negara Islam yang menghadang agama lain untuk jak peubibeuh droe Aceh nyan. Nampak? Uroe nyoe ka dipeuanco agama, jih jeuet keu politik agama, jadi hana lé tamuprang ngon sipa-i uroe nyoe ka tapake ngon teungku uroe nyoe. Sabab lam babah teungku ngon babah biya-biya aneuk muda lagée nyoe, tapeurupa akhlak lé. Nyang peuanco akhlak peunjajah hai apa main, ureueng kheun apa main. Geutanyoe singoh iteubiet TNI, singoh iteubiet polisi, selesai peukara Aceh. Hana tameudawa tiep malam, hana tapeutrang nyoe. Ha, na awak Brunei Darussalam uroe nyoe hana jiteupeue agama? Na ureueng Brunei Darussalam uroe nyoe ka deuk i Aceh? Tapi ka na ureueng Aceh deuk i Malaya uroe nyoe. Gara-gara peunjajah. Ibeudôh organisasi ibeuntuk lé ureueng Aceh. Hana jiteupeue berpolitik jih nyang dipeujak lé organisasi sosial ureueng Aceh, peue keuh, bék lôn seubut lah. Nyan jak peugleh ék Jawa, kupeugah ilôn, bék teuga that ka peugleh ék Jawa, tapi uroe nyoe merdeka Aceh, uroe nyoe hana geujak lé ureueng Aceh u Malaya. Kubuet Malaya, leubeh makmu nanggroe geutanyoe. Soe-soe tacok keudroe teuh. Uroe nyoe ata siuroe peumpeuen lamiet jih. Nyang 363 uroe meudui peuplôh Pulo Jawa. Meudeuk lah bansa Aceh. Gasien lah provinsi teumiskin di Aceh nyan. Jadi cara peuteupat Aceh keumbali lagée su-eu geupeutanyong lé Teungku semua tahu dan syedara geutanyoe nyoe Teungku Cik Sai nyang ulôn peumulia mandua dan meumadu ureuëng droeneuh. Meunyoe di dalam ureuëng Aceh uroe nyoe tapeugét sistem Baitul Mal rata gampông, tapeudong keulayi. Hak fisabilillah na inan, hak aneuk yatim na inan, fakir, miskin, inong balée, ureuëng jak beuet. Jadi uroe nyoe deungon seuluruh dayah, seuluruh gampông nyan, meunasah nyan tapeugét keu teumpat peundidikan keulayi. Nan mantong meunasah. Meunasah bahasa Aceh. Seubeutôi jih kan madrasah nyan, sikula. Sikula agama inan geupeugét, tapeudong teungku imum keulayi, tabeuntuk panitia Baitul Mal supaya bék lé takirém ureuëng trok keudeh u Bapeukhon, u Aceh Selatan keudeh, Aceh nyoe, Aceh jih, kirém trok keudeh u Guntur, u Jawa keudeh kirém aneuk. Watée woe lé ka jeuet keu Jawa, bah mai beu Islam. Tapi nyan hana jiteupeue lé teuntang Aceh merdeka, teuntang seujarah geutanyoe. Maka gadôh saboh bansa nyan keutika bansa nyan dipeugadôh seujarah bansa nyan, dipeugadôh bahasa bansa nyan, dipeugadôh keusetiaan bansa nyan, dipeugadôh akidah bansa nyan, dipeugadôh keusetiaan bansa nyan, maka dipeugadôh akhlakul karimah bansa nyan. Uroe nyoe ka teujadi bak bansa Aceh. Limong boh tabiat bansa Aceh nyang hana lé ka dipeurusak, dipanco. Kareuna nyang geukheun peunjajah na kheueh bansa peurusak jih. Dirusak moral geutanyoe, dirusak agama geutanyoe, dirusak keusetiaan geutanyoe, dipeuhanco geutanyoe, dipeupaki geutanyoe. deungon berbagai politik propaganda jih. Watée tapeutrang lagée nyoe, kon peugah keu Teungku, hai cirapée, ka keu meunan kadang. Deungoe beugét. Nyoe kon lôn teuna ureuëng droeneuh nyang hana seupaham ngon lôn. Nah, nyang lôn peutrang nyoe, karena uroe nyoe geutanyoe jeuet tabeujuang tapi hana taturi musoh. Bagaimana cara tabeujuang hana taturi musoh? Sedangkan musoh peujuangan i sampéng rumoh teuh, i dalam rumoh teuh. Nyan Teungku MPU, Teungku Kuaket nyan. Peulom inoe kana peraturan baru ipeugét lé Presiden Prabowo. Setiap poh 10 beungoh, tiep uroe harôh meulagu lagu Indonesia Raya. Iputa kaset. Wajéb dong dan khusyuk deungoe nyan dan meunyanyi nyan. Nyan tiep uroe poh 10. Rata kantô uroe nyoe ka beurlaku. Toh keumiet tham. Pakriban cara tapeuteubiet TNI polisi. Meunyoe di Aceh uroe nyoe teudong Baitul Mal, ureuëng Aceh seupakat peugét huköm sosial, soe nyang keureuja bak sipa-i bék tapeugah haba, maté aneuëk bék tajak, imé bu mulod bék pajoh. Buleuen puasa bék jak buka puasa, buka puasa i rumoh. Takucilkan awaknyan. Nyan lagée gerakan yang dilakukan oleh Mahatma Gandhi watée dipeucroe teuntra Inggris di India. Nyan kheun Swadesi atau Satyagraha itu. Dua boh konsep awaknyan. Sedangkan konsep bansa Aceh na limong boh aja di dalam perjuangan geutanyoe. Phon peue? Amanah, fatanah, sidik, tabligh. Lagée Islam. Kedua, disiplin bansa Aceh. Lagée tapeubuet seumbahyang. Óh lheueh nyan geutanyoe beutôi-beutôi hana main-main ngon peujuangan. Keu lhée geutanyoe, bak tapeujak fisabilillah, jihad dan syahid. Nyoe ureuëng hidayah geumeurunoe Quran, na fisabilillah neupeue tapi hana geupeujak. Watée ngon sipa-i geumeutingkot iji, meubagi-bagi hadiah, meubagi-bagi moto. Galom ijak pancuri, galom ijak mama dum geupeusijuek. Peusijuek kandidat bupati, peusijuek kandidat gubernur, mama dum kandidat geupeusijuek. Nyang penting ijok amplop. Oke, óh lheueh nyan geupeusijuek pancuri tujoh, geupeusijuek toke sabe, geupeusijuek mama dum geupeusijuek. Nyang teuh geukheun ulama warisatul anbiya nyang geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar nyang teuh. Hana geupeubeda lé. Hanjeuet takheun nyan Teungku Pancasila. Peulom geuakui Pancasila sebagai azas tunggal dalam pelaksanaan uroe-uroe geuh nyan. Sedangkan geuseumeubeuet nyan geumita péng. Kan geuseumeubeuet nyan sebagai modal, sebagai modal lagée modal awak Hamas kiban di prang Yahudi di Israel. Bagian dicetak mujahid, mujahidin fisabilillah. Na uroe nyoe hidayah cetak mujahidin. Na lahé teuntra Islam nyang bela keupeuntengan Islam. Hana Teungku. Nyang peugah-peugah Aceh Merdeka nyan na ureuëng-ureuëng sakét dulu nyoe, ureuëng-ureuëng keucewa, ureuëng-ureuëng gasien, ureuëng kaya nyang item lé. Meunyoe uroe nyoe rata dayah, rata teumpat, rata meuseujid, rata dayah nyan meuseujid nyoe cerita kiban. Geusurak mandum, geutreun bak jalan, geupeuduek, geutôb dayah, geutôb meuseujid, geutôb nyoe siuroe saya mantong. Dalam 364 uroe sithon, lam sithon geucok siuroe mantong. Bék ijak moto Kurnia, bék ijak Pelangi, bék ijak bak jalan, tôb jalan mandum, mat bendera Aceh, awak kamoe hana meutem lé ngon awak kah, hana prang awak kamoe. Ka jeuet ka teubiet Aceh, peue nyang peugét? Payah iplueng awaknyan. Tapi hana. Nyang peugah Aceh Merdeka cit meusah-meusah uroe nyoe. Nyang peugah Indonesia bangga lom. Meutingkot iji geude. Galom trok Presiden Jawa, rugueng poh-poh kreh na meudoa, ai meuharab na ijok dayah barô lom. Moto barô. Péng lom. Macam. Tapeugah nyoe kon peugah kureueng, kon peugah salah, hai Teungku. Deungoe peugah. Nyoe keuh nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk kheun kotak Pandora nyang tabuka uroe nyoe bak generasi Aceh. Karena nyang menghambat kemerdekaan Aceh nyan ureuëng-ureuëng nyang kerja saban ngon penjajah. Ureuëng asoe mantong, hana piléh pareut. Peu keu teungku jih, peu keu geujak peugah droe keu ulama, peu keu geujak peugah droe keu teungku yayasan, ateueh nyan ka ikerja saban lagée MPU, nyan kan mitra kerja awaknyan. Ibi gaji lom kan? Malah peunyata lôn na ibi gaji 6 juta, hana sép meukeuyue moto BMW pih. Nyan droe peunyata droe lom. Na itu bi Aceh Merdeka baru nyan, hana Teungku. Nyan deungon berbagai propaganda jih, na nyang kalimat jak meuzikir, meusiribée zikir, hana lé cerita Aceh Merdeka. Beudôh geutanyoe nyang hana tateupeue sapeue, tapeugah Aceh Merdeka. Ideungoe lé ureuëng-ureuëng han jih ideungoe nyoe nyang ka fanatik buta keu teungku bunoe meukeuma nyang hana icom jaroe, keu teungku nyan lhée goe bolak-balik icom jaroe. Ma nyang teuicom. Meunyoe teungku nyan icom. Watée lahé geutanyoe geupeulahé lé ma teuh. Umu 7 thon meunyoe na tajak bak dayah nyan. Meunyoe hana tabeuet meunasah baroe. Bagaimana cara ka tacom teungku nyan ka tapeukeuramat, beuh syeuruga yub tapak teungku nyan. Sementara teungku nyan geumeungon ngon awak poh bansa Aceh, awak jieb darah bansa Aceh. Nyoe ka kreueh bacut. Na geubela ipoh ruhueng dada-dada keu Teungku Abdullah Syafi'i, itimbak ureuëng, itimbak bui, lagée itimbak di Simpang KKA. Diilanya ureuëng, disiksa, icok kaca-kaca, isa lam keumaluan aneuëk dara, dipap ureuëng inong, lahé aneuëk bajeueng tu. Meulagée di rumoh geudong nyan. Na geubela. Ho geujak aneuëk. Pakon meunyoe trok Jokowi ka lom ipeurintah ka geupeutreun murit geujak jok, geujak sanjong-sanjong. Peue jih agama? Keupeue agama nyan meunyoe bansa geutanyoe ijajah lagée itunyok leumo, lagée tanyoe peulheueh, peukheun lagée itunyok ngon gaki geutanyoe, itunyok ngon budé geutanyoe. Meunyoe ureuëng Aceh uroe nyoe hana geupeudong jamaah, supaya sipa-i nyan ka jeuet ikeureuja saban ngon bansa Aceh, bék neumeulumpoe Aceh nyang meurdehka. Ha, neuteumé, ya, itunyok ngon budi. Dan iteumé gadôh bansa Aceh nyang lagée gadôh bangsat Kurdistan. Ipak ka icok nanggroe, ipak dicok di Irak, icok lé Iran, dicok lé Turki, icok Syria. Hana lé bansa Kurdistan. Uroe nyoe ka jeuet keu manusia peurahô lagée awak Rohingya. Ka meuteuk-teuk nanggroe geutanyoe. Man peue ureuëng Aceh hana leubeh bak Rohingya uroe nyoe di Malaya? Na nyang rhah luweue dalam Melayu, na ka jeuet keu kuli Melayu, na ka jipap lé Melayu, nyoe lakée meu'ah. Agak rasa lôn peugah nyan jeulaih sabab. Beudôh lom Teungku jameun, bék lôn seubut nan lah. Geuangkot ureuëng itiek lam laôt beureutoh droe maté ureuëng. Watée jameun Ibrahim Hasan, watée jameun Presiden si Soeharto, ipoh bansa Aceh. Almarhum Ishak Daud seulamat i ho Sabang tu. Nyang laén didrop lom. Lheueh bak peungadilan dari tahanan politik sampai geumuprang sampai syahid. Ha, padub uroe treuk rab di meunyeurah awaknyoe ka itimbak keu nyan. Peue nyang salah geutanyoe peugah? Nyang cukôp keuji uroe nyoe bijéh-bijéh Aceh teuntang haba geutanyoe, nyoe Jawa hana teuntang jih, jiteupeue sabab droe peunjajah. Meunyoe hana jiteupeue droe peunjajah, hana imé budé u Aceh. Dan kalon pernah ureuëng Aceh, ureuëng biasa geubloe budé, kareuna geuteupeue inan nanggroe nèk, peue pasai geujak bloe budé? Geuduek nanggroe nèk geuh, lahé nanggroe nèk geuh, ata indatu geuh, ata pusaka geuh, peue treuk. Meunyoe Cina jiteupeue jih ata gob iduek inan, walaupun ka ibloe lagée peunayong ataupun iduek teungoh. Neukalon rumoh Cina tujoh boh pintoe meututôp ngon pageue beusoe lom. Hana jiteupeue jih induek nanggroe gob. Nampak? Tapi lôn, lôn duek nanggroe Belanda, hana lé pageue-pageue. Jadi, peue solusi nyang paleng gét supaya teubiet Jawa uroe nyoe? Kompak ureuëng Aceh, peudong seumangat. Hana peureulée tamuprang. Ilôn hana seutuju ureuëng Aceh nyang muprang. Sabab tanyoe hana taundang Jawa nyan yue amé budé nanggroe tanyoe. Ijih nyang kureueng aja bansa murka nyan. Jak mé budé, jak puyoe ureuëng Aceh, hana ka jak timbak geutanyoe. Geutanyoe hantom jak reupah nanggroe jih, nyoe na pih ureuëng Aceh geujak u Jakarta, jak muka mi. Domé péng 200 ribée geubloe silop Jepang, putôh silop. Habéh péng, awaknyan dimé M16, iwoe 16 M, imeurumpok. Empat. Jadi, uroe nyoe pakon teungku-teungku nyang ka dibina, nyang dimiyueb badan dayah nyan hana geulawan? Watée tapeugah nyoe na salah. Cit tanyoe bak ureuëng nyan, pakon hana geupeugah merdeka kan? Pakon geutanyoe nyang peugah? Nyan lé saya lôn peureulée lôn. Dan na profesor doktor nyoe di universitas swasta ataupun negeri. Karab maté, karab pensiun pih hana jiteupeue jih nanggroe jajah dan hana jiteupeue jih lam miet gob. Cit peue profesor nyan, kon profesor Jawa, profesor Indonesia, kon profesor Aceh. Karya ilmiah jih kalon pernah ipeugah tentang Aceh jih. Tapi karya ilmiah jih tentang Indonesia, kiban kemajuan Indonesia, kiban riset dan penelitian jih tentang Indonesia. Nyang imeurunoe pih ata siuroe, nyang 363 uroe tu hana ipeurunoe lé Indonesia. Karena dianggap nyan tidak, bék mengganggu proyek nasional Indonesia lagée kek ilôn sungai, kawasan ekonomi khusus ilôn sungai. Na ZEE ke, Z. Zona ekonomi eksklusif ke. Nampak ureuëng droe. Nyan hanjeuet disentuh. Pertambangan bumoe asoe Aceh nyan hanjeuet. Meugubernur mantong soe nyang jeuet deungon gubernur nyan, gubernur Jawa. Meuparkir mantong hana itudum bèk lé, ya tudum masalah icok lagèe geuceurita lé Teungku. Teungku peue bunoe, Teungku Seriban. Teuntang minyeuk icok padum ribèe barel tiep uroe, padum ka ploh thon dari 1971 keu 74 nyan konstruksi betel. Dari 74 keu 2018, 47 thon icok. Dijok mantong di thon keu ureueng Aceh, hana deuk. Hana deuk dan hana gasien bansa Aceh uroe nyoe, hana teuam dawa deh. Teutapi pakai jok makai meurampok, ya. Hah? Jadi peue teuma jih nyang salah watèe tapeugah? Peue na tapeugah teuntang ka jok jadi Borobudur kok kamoe, nyoe ata nèk kamoe. Hana tapeugah nyan deh, kan? Hana tacok ata gob, tapeugah ata droe teuh. Nyang tapeugah antara hak dan batil nyoe nan po. Pakon beungèh di na seubagian, nyan na bijèh-bijèh hana jeulaih nyang beungèh ata tapeugah. Nyang tapeugah demi keupeuntengan aneuk cucoe jih. Peue teuma jih beungèh jih. Seudangkan pilkada nyan kon ata geutanyoe, ata Indonesia. Peue ta jih nyang salah? Pat jih salah? What is wrong? Stupid man. Lôn takheun meunan teuh. Godverdomme lagèe bèk takheun. Jeuet, jeuet. Dong na tanyong meusaboh teuk na ide bak lôn, Teungku Agam. Jadi na lôn dialog cit ngon rakan-rakan, uroe nyoe bèk taakui lé Indonesia nyan tapeugöt sistem ureueng awai. Jadi rata-rata gampông tajalankan ju, bèk taakui, bèk tajak lé bak kuakée, bèk tajak lé bak kantô polisi nyan, keuluwarga droe teuh maséng-maséng lé tapeugöt sistem nyan. Jadi bendahara lagèe droen peugah bunoe, Baitul Mal taleutak ju bacut-bacut, bacut-bacut, bèk meutajak pih bak awaknyan, bèk taakui lé bak awaknyan. Nyan na lôn duek ngon rakan-rakan, jadi bacut-bacut tapeujak ju Aceh, bèk taakui lé seucara meudetil ju, bacut-bacut, bacut-bacut tapeujak ju. Jadi tameuhôi rakan-rakan, rakan-rakan seluruh Aceh, bacut-bacut soe nyang tem beujuang, berarti tapeujak ju buet nyan bacut-bacut. Nyan, bèk tajak lé bak gubunur, bèk taakui lé. Dari droe keudroe lé rata gampông lé. Nyan nyang na ide bak lôn. Jadi, eunteuk oh cara batrel, péng hana tabatrel. Ha, meunan. Jadi, bèk taseuntuh lé awaknyan. Bèk taakui total lé. Jadi, bacut-bacut, bacut-bacut, deungon seundiri jih akan jiteubiet awaknyan ka hana taakui lé, ka hana tajak lé. Bak geuchik hana tajak lé, tapeugah geuchik droe teuh. Ha, lorong-lorong droe teuh deungon sistem Aceh Merdeka. Cara laén hana lôn kalon, berarti brat ata nyan. Man nyoe brat cit bak tapeubuet. Man peujuangan nyoe pane na ceurita brat. Memang keuwajiban. Jadi, na ide-ide bak lôn, berarti nyang keu lagèe nyan cara tapeugöt. Secara sistem jih berarti bèk taakui lé, dan pengakuan tanyoe bèk lé taakui, acara awaknyan bèk tajak lé, 17 Agustus bèk tajak lé, nyan tamulai dari dasar gampông lé phon. Nyang tem beuseutia mantong ureueng Aceh Merdeka. Nyan keuluwarga droe lé taterapkan. Jadi, bacut, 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 bacut deungon seundiri jih hana beulaku lé. Ya, meunan. Oh, diganggu, nyan tapi laén ceurita eunteuk. Sabab kana keukompakan nyang le kan. Nah, sabab lagèe awak droeneuh beujuang luar biasa, geubri Allah Taala ka jiakui donya, uroe nyoe beujiakui di Aceh, nyak keureuja sama uroe nyoe. Dak tapeugah bak donya uroe nyoe ka jeulaih. Karena peue ideologi nyoe lagèe droeneuh peugah peunteng. Sabab ideologi Aceh Merdeka adalah Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Keunan taarahkan. Bèk tapeugah lé uroe nyoe, oh, soal ulama han geutem lé, hana meurusan ngon nyan. Sabab lagèe droeneuh peugah, masalah Aceh nyoe adalah masalah bansa Aceh. Jadi uroe nyoe taterapkan uroe nyoe lagèe nyan sistem jih. Meunyoe jeuet, ha, ide-ide bak lôn, lôn peugah bak rakan-rakan. Hai, saboh peundapat kan. Gèt lagèe nyan, berarti uroe nyoe pajan taduek segala macam, uroe nyoe mulai phon taseutôt ju dari droe keudroe dilèe. Nyan meunan. Jadi sistem atau nyan bèk tapakèk lé. Meupèng bèk tapakèk lé, peue urusan, meudah hana pèng, hana maté cit keureutah nyan. Keureutah brôk, takeumbali lom eunteuk. Kurmas. Ya, meunan. Oh, tabloe, miseue bloe kaméng. Kaméng nyan padib. Yue meuh lagèe jameun lom. Wah jeuet man. Ya, meunan. Oh, bloe kaméng, bloe ngon yue meuh. Bacut-bacut tapeugöt. Mang trade, mang lagèe haba bunoe. Takeumbali keupada dasar nyoe kan peureulèe peujuangan. Ha, jadi bacut, bacut, bacut le lah ceurita lagèe haba bunoe tapeugah. Jadi bèk taakui lé awaknyan. Ha, meunan. Seucara bacut, pelan-pelan, pelan-pelan takeuluarkan ata droe teuh. Oh, ka teuak, ka teuak droe teuh ju. Urusan ngon awaknyan teuma. Ka hana taakui lé. Nyoe ka taakui lé maka jih beureumasalah. Hana akui awaknyan. Bèk taakui lé total ju. Nyang lagèe droeneuh peugah istiqamah ju, beutôi-beutôi ju. Berarti hana meurusan lé awaknyan ka hana meunalèe pih. Meurusan tan. Nyoe keuh peukara jih nyang beugeurak nyoe bacut-bacut. Diban cara droeneuh beujuang luwa neuh beujuang ju lagèe droeneuh, lagèe kamoe beujuang ju lagèe sistem droeneuh, nyak sama-sama sinkron. Jadi uroe nyoe hana akui lé ju awaknyan, oh, awaknyan ka meujeuet hana meurusan, sabab peujuangan nyoe kon ata pribadi, kon ata awaknyan. Nyan meunan. Jadi, nan daripada ulôn, ceurita jih, tameulakèe doa bak Allah, cita-cita tanyoe, cita-cita nyang jroh, lagèe cita-cita Rasulullah, lagèe cita-cita sahabat-sahabat diban cara Aceh nyoe nyang ka geujuang indatu tanyoe, bèk malèe indatu tanyoe. Bèk sayang teuh indatu tanyoe, bak geukalon tanyoe ka lagèe nyoe han tatem beudôh. Uroe nyoe sistem ureueng nyan tajalankan bacut-bacut. Nyan ban, meunyoe sistem nyan jalan nyan bacut-bacut, deungon sendiri jih gadôh ata nyan. Maka jih lagèe droeneuh peugah Teungku Agam, cukup teupat. Ka taakui ata awaknyan, maka jih tanyoe han beujalan. Nyoe keuh beureumasalah jih. Jadi, uroe nyoe pembinaan lagée droeneuh peugah uroe nyoe, neubangkit lom seumangat roh ureuëng Aceh, darah ureuëng Aceh, lôn teurimong gaséh that-that. Kareuna peue? Mantong na ureuëng peugah, mantong na ureuëng peugah seujarah, mantong na ureuëng beuthée. Nyoe keuh kamoe ka balot-balot. Kareuna bak pike meunoe, bak pike meudeh, bék hana mangat, bék hana mangat meudeh. Seubeuna jih hana ceurita hana mangat lagée droeneuh peugah. Nyang peunteng geutanyoe nanggroe tuha nyoe bék meurusan lé ngon awaknyan. Nyoe nyang bahaya tapeugah nyoe lam babah ureuëng, peue tapeugah nanggroe lam nanggroe. Padahai awaknyan lam nanggroe jipeugét nanggroe. Nyan meunan. Jadi, bak lôn bacut, meunyoe tatem keukompakan lagée droeneuh peugah bunoe, bacut, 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 bacut deungon seundiri jih awaknyan akan hana soe peureumeun, meulalat keudroe, geutanyoe tajak ju buet droe teuh. Ha, lagée lam rumoh tangga tanyoe. Meunyoe hana meurusan gob, urusan tatagun ju kuhaplik droe teuh. Péng-péng droe teuh, meunumpu droe segala macam, urusan mau ngon péng gob, ngon jih sita meubloe di Aceh. Ka hana meucéh ngon péng awaknyan. Nyan meunan. Meunyoe bak lôn, ék nan mantong, masukan daripada lôn, kadang jroh keu kadang jeuet tapeugét lagée nyan, bak Teungku Agam doa beurayek that, kamoe meujak aju bacut-bacut, bibit lagée droeneuh peugah. Tajak aju bék taakui lé awaknyan. Keuluwarga ngon keuluwarga lé, u di Aceh Timu na keuluwarga, Aceh Utara beutatem. Ha, oh, memang hanjeuet telepon kamoe. Putra aneuk bloe droeneuh. Ongkoh maséng kadang-kadang lam macam tukang u. Bék meudamak pih péng awaknyan. Sistem awaknyan bék tapakée lé keudeh. Ka hana meurusan sapeue. Nyan meunan Teungku Agam daripada lôn masukan bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt, izin Teungku host, nyoe lôn bi tanggapan hai lôn tamah lom supaya tanyoe leubeh yakin lom, ya. Ilôn phon, lôn kheun tahniah bahasa Melayu, congratulations dan kefelicitasi. Arti jih luar biasa, alhamdulillah ide droeneuh nyoe adoe meutuah ataupun aduen atau gurée. Nyan persis nyang ka lheueh peujak lé Mahatma Gandhi ngon Nehru nyang droeneuh peugah nyan. Jadi awaknyan na dua boh semboyan di dalam perjuangan awaknyan. Nyoe kon teater ureuëng Hindu beuh, tetapi nyang gét jeuet tacok kan. Lagée perjuangan Shah Iran watée dipeugét perlawanan dari Perancis dihantam di Iran keudeh uroe jih. Nyoe kan le sejarah-sejarah bangsa-bangsa nyang lagée geutanyoe awai, lagée geutanyoe uroe nyoe. Jadi Nehru deungon Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi nyan kan luar biasa cara kerja jih, lagée droeneuh peugah meunoe. Jadi peue nyang ikheun satyagraha nyan? Mengembalikan, ya, sistem lagée droeneuh peugah bunoe, hana lé pakai ata penjajah. Rukoe ôn hana piep gudang garam, hana piep kretek istilah jih, ha. Jak piep rukoe ôn peue ikheun nyan ôn lipah. Meunyoe minyeuk hana bloe ata awaknyan, ateueh nan produk awaknyan hana pakai lé. Trok keunan malah, meunyoe droeneuh meunoe sistem jih hana peureumeun, kan nyoe malah leubeh leumbak nyan lom. Nyan ka lheueh peujak lé berhasil awaknyan di picrok Inggris. Hana payah prang. Sampai Inggris diakui India nyan. Karena mandum produksi Inggris hana ipakai. Minyeuk jak plah pliek ukuran meunan. Nyan, oleh nyan rukok hana ipakai. Peue hana ipakai. Jadi haba-haba hana ipeugah. Jadi camat nyan dari pane? Dalam saboh kecamatan, camat nyan menghadapi 20 ribée droe atau 25 ribée droe masyarakat saboh kecamatan. Meunyoe geutanyoe hana tapeugah haba, aneuk maté hana tajak, sistem ikheun, sistem sosial bunoe. Lagée droeneuh peugah bunoe, meunan si transaksi barter, ya. Tuka breuh ngon u, tuka breuh ngon eungkot, tuka u, lagée nyan berjalan mandum, meunan si transaksi jual beli. Mandum ureuëng Aceh hana lé bayeue pajak. Meunyoe geubloe Honda, geubloe sigoe ju, hana geubayeue pajak. Watée geubloe nyan ju sigoe geubloe geujok péng, oleh hana geubayeue pajak. Peue jak drop mandum, ho rot meudrop. Baik, ya, mandum ureuëng Aceh jak drop mantong. Ha, mungkin meunyoe sepakat hana bayeue meusidroe. Ha, peubloe tanoh, peubloe nyoe, peubloe jih, hana lé, jeuet, kan jeuet. Masalah jih uroe nyoe, nyang cukup ngeuri, ata lôn peugah bunoe, secara diam-diam bunoe keunan. Nyang galak that ya, meuturi ngon bupati, beuturi ngon camat, beuturi ngon nyan, nyan na ata nyan ipeuduek lé awaknyan. Nyan keuh nyan meunang strategi Indonesia bak dipeuleumah fanatik buta ureuëng Aceh bunoe. Adoe meutuah. Ka. Watée droeneuh jak peujak nyan na ikheun kibus na kaki busuk bunoe. Jak peugah nyoe awaknyan ka peugah nyoe, nyoe, nyan na ata nyan, nyan jameun Nabi ka na ata nyan. Cuman cara taantisipasi jih tapeuingat. Peureulée tapeuingat. Sabab geutanyoe tujuan kon reupah nanggroe gob. Tapeusiblah awaknyan sebagai bangsa asing, bangsa pendatang haram nyan bék berkuasa di nanggroe geutanyoe. Supaya tanyoe bebas. Peue nyang tapeugah ateueh nan keuheundak droe teuh, sesuai dengan perintah agama teuh, Islam. Nyan harus seubeutôi jih, nyan saboh keharusan. Sabab nyang peujak nyan seubeutôi jih nyang keu teungku-teungku bunoe, geupeurunoe aneuk dayah nyan seubeutôi jih. Tapi hana geupeurunoe lé ata nyan, nyan inan lôn hireuen, pakon lôn peugah ata nyoe sabe. Karena yang menghambat dan membentuk sebuah perjuangan nyan pendidikan. Maka di Hamas dengan Fatah, nyan na nyang berjuang, saban-saban berjuang. Nyang saboh ikheun konservatif, nyang saboh ikheun garis keras nyang Hamas nyan. Dicipta, dicetak. Kiban. Dan kalon uroe nyoe, nyoe lakée meu'ah, ka lôn peusaban. Di Palestin nyan, hana itamong iéleumé Yahudi dalam utak aneuk miet-aneuk miet generasi muda. Peukheun di Palestin nyan, hana itamong iéleumé Yahudi. Di geutanyoe dari mulai PAUD, pendidikan usia dini, sampai universitas ka itamong. Gara-gara ureuëng Aceh, hana lé cit Jawa nyang mengajar nyan. Ureuëng Aceh nyoe si aneuk deuthoro geuh. Nyang ka jeuet keu peugawée nyan. Cukup bahaya. Dipeurunoe aneuk miet. Nyoe saboh kan. Bahkan di Palestin, aneuk miet ubui con watée teuom teuntara Yahudi. Ngon aneuk batée teuom kan? Beuhôi. Dan hana mungken pih teuntara Yahudi jak poh aneuk miet, teuom aneuk batée. Paling isée kan? Nyoe keunong bak ulée, na hileueng lagi. Tentu mandum teuntara si Yahudi pakai hileueng lagi. Iteupeue iteuom ngon aneuk batée. Na uroe nyoe teuntara aneuk miet, geutanyoe iteuom sipa-i, teuntara sipa-i ngon aneuk batée. Bagah lom bapak meukarat-karat tamong teuntara peubloe leumo-leumo lom. Bang lom, oh, aneuk lôn ka eu, kuneng bak rueng nyan. Nyan sineuk bintang ka. Meurasa bangga jeuet keu peunjajah. Meurasa nyan cukup seudeh meunoe, nyoe lakée meu'ah, ata haba ka tapeugah kan. Na lôn peugah tanyoe. Keujadian di Lhokseumawe. Lhokseumawe ata tanyoe, ata nèk geutanyoe icok lé ExxonMobil. ExxonMobil Amerika. Ijak awak Amerika, awak Bulek, ikeureuja saban ngon sipa-i, karena bos jih sipa-i. Ureuëng geutanyoe si cèt-cèt pipa. Ibeudôh teuntara Aceh ijaga Lhokseumawe. Nyang ijaga ata nèk jih icuai gob. Óh lheueh nyan watée ipajoh makanan mangat lé Amerika, ipajoh sandwich, keju, peue kheun nyan? Keju, bahasa dia keju. Ha, keju, ijép susu, ipajoh mangat. Ijih uet lé ié babah. Hai gaji 3 juta paléng. Sikrek balok kan. Amerika. Ijaga ata nèk jih icuai, ijih uet ié babah, ikalon gob pajoh. Hana soe peugah kajian ata nyan. Meurasa bangga lôn jeuet. Tajak jaga ata nèk jih icuai lé kafé ngon ata blah di laôt nyan. Nyang saboh kafé itam ngon kafé putéh. Nyang sidroe idong panyang, nyang sidroe idong pesek. Bangga lom, padahai geutanyoe inan kai peuleuh miet teuh. Mat budé, dong nyan jaga awak-awak nyang icu-icu ata nèk teuh. Ruhueng Lhokseumawe hana iteupeue bahwa nyan ka icu. Nyang keu ijok trok bak ulée jok gaji 3 juta. Nyan jipoh awak GAM di teubiet teuh. Nyang lagée rancong keucok jai siksa bansa Aceh. Nyan hana soe peuteupat uroe nyoe. Ilôn lé hana kuteupeue lé peue teuma geupeurunoe bak dayah aneuk miet. Hana perlawanan. Nyoe kon peukara peusalah tapi. Maka deungon droeneuh peugah nyoe semua tahu adoe meutuah. Nyan ka cukup geuh geutanyoe. Phon, nyoe lôn peugah saboh contoh. Nyoe analogi laén. Meuseu ibeudôh preman Medan atau droeneuh neujak Medan. Neujak bak jalan. Ibeudôh teubatak ubé raya badan jih. Bak jaroe sikin thép panyang. Ka, irampok jeuem droeneuh bak jaroe neuh. Karena droeneuh hana persiapan, phon droeneuh kayée neuh, takot maté teuh. Ka payah neujok kan? Meunan cit sipa-i ureuëng nyang di Aceh. Karena jih na budé, na bajée, óh lheueh nyan teuakui lom haba bunoe. Akhé jih kan kayée ureuëng Aceh mandum. Teutapi meunyoe phon kon, phon daya phon hana teuakui jih. Sabab tanyoe na nanggroe droe teuh. Bajée jih leubeh gét dari bajée-bajée geutanyoe, takheun ju bajée coklat nyan, atau bajée ijo nyan. Budé jih leubeh gét lagée budé tanyoe. Peue pasai yo teuh? Teubiet. Na pat meudang kan? Kiban cara ureuëng Aceh ureuëng geujak meudang ata nyan. Sapeue geutan awai peugasien lé? Nyan kan sistem ipeujak. Secara sistemik, secara sistematis ipeugasien bansa Aceh. Akhé jih ka payah geuakui. Teupaksa kan? Keudua kayée keu budé jih, kayée keu bajée jih. Maka keutika phon, langkah phon hana teuakui, keudua bajée jih leubeh gét daripada bajée geutanyoe, ata jih mat pih leubeh gét ata geutanyoe, teubiet, teubiet, get out di situ. Nyan na beureukeuneng adoe meutuah. Di sinoe keuh peureulée mental bansa Aceh nyan. Watée tapeugah seujarah nyoe beuna mental dan beuna Bargaining geutanyoe, alat tukar geutanyoe, keukuatan geutanyoe, nilai peujuangan geutanyoe, resistensi peurlawanan geutanyoe, cara lawan jih nyan beuna keukuatan. Maka jih keukuatan bansa Aceh uroe nyoe na bak teungku-teungku bunoe nyang geupuja-puji lé ureuëng Aceh, teutapi ka dikuasai lé peunjajah. Akhé jih leunyaplah mamandum mental bunoe. Nampak nyoe adoe? Nyoe kotak Pandora nyang teungoh tabuka adoe. Keutika ureuëng Aceh, ureuëng awam ka geupeujok mamandum bak teungku, bak ulama, geuanggab teunyata ulama nyan ka jeuet keu bagian daripada tameng peunjajah. Kon mandum beuh. Bahaya that nyoe. Meunyoe phon mantong hana taakui lagée model mental lôn, atau mental droe. Keudua, peue bajée nyan, bajée brok nyan? Peue uniform pukul leumo deuh. Leubeh gét, oh, nyan imak. Geurampok nyan. Ulée saboh 1000 kupeugét. Nyan meunyoe mental teuh. Hai meunyoe keunong GLM ulée saboh 1000 jeuet. Nyoe cerita bargaining lah. Nyoe peunteng, sabab mental nyoe, karakter nyoe nyang membentuk saboh bangsa. Mental dan karakter saboh bangsa akan menunjukkan bangsa nyan memiliki pikun kekuatan geuh, bargaining geuh. Jadi, maka jih uroe nyoe ureuëng Aceh watée tapeutrang lagée nyoe nyang beungéh ata tanyoe peugah nyoe hana ideungoe bak nèk ikon. Di dayah hana ideungoe, bak rumoh sikula hana ideungoe lé, teukeujot-keujot ya balon. Tapi nyoe alhamdulillah, na peungaruh memang. Dan influence ikheun lam bahasa Inggris. Influence nyoe, narasi lôn nyoe akan meupeungaruh bacut-bacut. Ketika ureuëng Aceh nyan makin uroe makin deuk, makin uroe makin susah, makin uroe makin apa-apa. Karena ureuëng Aceh meunyoe kaya uroe nyoe, ha, hana teuingat geuh keu peujuangan. Hana teuingat peujuangan, contoh lôn lakée meu'ah, lagée ureuëng Aceh di Malaya. Na keudè geuh meulhèe boh minimal. Na moto geuh meudua boh, pajan teuingat geuh peujuangan deungon peurupa keudè. Teungoh geusu-geusu moto mewah. Tapi meunyoe geutanyoe ban taduek ikeue keudè gob, rukok saboh sikhan kali tapi tapeumaté lom, geulet maha. Gara-gara ijajah ya Aceh, ho ka trok keu inong leupah tinggai. Ka meurawé ulée dia. Nyoe haba cerita bangai lah bacut. Geulet maha, nyoe pai cok péng, beunai peubloe sabé ka that jai ka keudè nyang maya palih nyan. Mak beurota ban. Nyan na lagée nyan. Nyan ka dimeurawé ulée geutanyoe. Arti jih ka puta-puta lagée gasing panyang labang. Tingkat cerita nyang tapeugah uroe nyoe, nyang uroe nyoe bargaining nyan na bak secara tanyoe berjuang lagée neupeugah droe meunoe. Ilôn setuju nyang 1000 gét setuju adom kuah. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh peureulée keukuatan droe geuh, peureulée geujamaah geupeusaboh droe geuh. Bék geupeupisah droe geuh. Meunyoe jeuet tasang bak teungku-teungku bunoe, hai bék teuga that mita péng donya. Peukara agama ka seuleusai, nyoe tamita leupah nanggroe lé jeuet teungku. Sabab meunyoe teudong nanggroe Aceh nyan pat tamicok duta uroe nyoe, 250 droe. Leubeh kureueng lah. Meunyoe donya nyoe 257 boh nanggroe lah. Pat tacok. Menteri pat tacok. Nyang catering, ureuëng masak, golom penerbangan nyoe, penerbangan jih, macam dum. Nyan teubeutôi jih ureuëng geutanyoe kon, watée tapeuék, tarupah nanggroe kan tapeuék grade geutanyoe nyan, grade peue? Grade 2. Alah tingkat status sosial geuh nyan, dari bupati jeuet keu gubernur, dari gubernur jeuet keu menteri dan seterusnya, pat tacok dum. Hana geuteupeue. Dan geutanyoe lé tapeuputôh meumadu keuputosan keu lé Jakarta. Nyoe bacut-bacut ka arah Jakarta. Nyang gubernur Jawa nyang keu 24 jeuem di Jakarta geuarah geude. Dan geurah nyan meulonte lé. Peugah nyoe pimpinan, peue pimpinan buet meulonte. Uma geuta ka sawa ko, bah sigoe hana peue nyan seumangat. Le nyan meumadu jabatan 5 thon leubeh le Jakarta ngon gampông. Tujuan apa beh péng pesawat SPJ kan? Bak hotel 6 juta, bak 2 juta tinggai peuet. Bui telepon ngon, saban rata-rata peunjabat sipa-i kan buet ngon geumadé, na ijok péng keu gob. Pulom meunyoe di gubernur habéh meuseureutoh miliar, i korupsi lé, i puwoe péng nyan lé. Thon phon puwoe péng ngon tim seh jih, bék reugoe. Ha, thon keudua pakaya droe, thon keulhèe, pandai nang lagak lom. Koi lom saboh treuk. Cit lagèe nyan ka tabiat. Nyan peubloe pré, duek rata hotel, dari hotel ke hotel, dari moto ke moto, jak peubloe keureutah. Ubé na lampu soh ya cit, habéh peubloe lé awak nyan. Meunan ilèe, teutap seumah di sikama.